Mālō. Mālō Sīsū. Mālō, mālō e hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIa, ʻoku ou kole pē ke kamata ʻetau failotu ʻi he efiafi ni. Fakamālō lahi ki he ʻulumotuʻa he maʻu faingamālie. Kae tatau pē mo ia, ʻoku ou tomuʻa tuku pē ha fakatapu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he kakala fili ʻo e fāmili, Taʻahine Fahu ʻoku ne meʻa he efiafi ni. Fakatapu foki ki he sino ʻo e pekia, ʻoku ne ʻeʻepa pē ʻi hono fakalakepā, taʻahine ko ʻOtile Havea. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e toenga e kiʻi fānau. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ongo fāmili fakatouʻosi. Fakatapu atu ki haʻa taulaʻeiki ʻoku tau kātoa ʻi he pangai ko eni, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili lahi ʻo e ʻEiki ʻoku tau kau fakataha. Tuku ke aʻu atu e fakatapu ki ha sola pea mo ha vūlangi, kaungā maheni, kaungā mamahi, ʻoku tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻE talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae tukuange muʻa e faingamālie ko eni ke kamata ʻetau fakafāmili pea mo e faʻē fita ko eni. Kole pē muʻa ki he kau hiva ke nau ʻomai ha kiʻi hiva ʻe taha. Pea ka hili ko ia te u lau atu pē ha kiʻi folofola. Fai pē mei ai haʻatau kiʻi poupou nounou. Pea ka hili ko ia te tau fakaʻosi ai pē ʻa e fakafāmili ʻuluaki ʻo e efiafi ko eni. Tukuange faingamālie ki he kau hiva, nau hanga ʻo ʻomai haʻatau kiʻi hiva. Kapau ʻoku ke ʻiloʻi e hiva, kaungā hiva fakataha mai pea mo kinautolu. Mālō ʻEiki. Tuʻu. homau vaʻinga, ke hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo ʻosi longo ʻa e fonua, tuʻu foki mo e ala, pea ʻosi longo mo e ʻū fonua, pea ke tuʻu mo tokanga, pea longo mo natula, tuʻu mo e hopoiʻa, Tahi-ʻapi, ʻemau vaʻinga, ke hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo ifi ʻa e talupite, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki. Kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Ke ʻave ia ki he langi. Ko Sio ʻi Saliote, lau ia fē ko Fakate, kuo ifi e talupite, ʻe ngata ʻa e kovi kotoa pē. Ko e kofu hinehina kotoa, nau mamata, kau ʻāngelo ʻenau ʻi ai ke fai hono hivaʻi. ʻIo, kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, ʻo hāʻele mai ʻa e Tuʻi. Kuo ifi ʻa e talupite, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki. ʻIo, kuo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, ʻo hāʻele mai ʻa e Tuʻi, ke ʻave ia ki he langi. Ke ʻave ia ki he langi. Ke fai pē meʻa tau kiʻi poupou nounou ʻi he efiafi. ʻOku hā ia ʻi he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, vahe ko ia hono 4 pea mo e veesi hono 13. ʻUluaki Tesalonaika pea mo e vahe hono 4 pea mo e veesi hono 13, pea mo e veesi hono 14, ʻoku pehē hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia. Haleluia. ʻO hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Veesi hono 13 pea mo e veesi hono 14, te u toe fakaongo atu. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai ʻi ai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu foki ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha ʻe he ʻOtua pea mo ia. ʻĒmeni. Folofola ʻo e efiafi ko eni ko e fekau ʻo e fakalotolahi. Ko e fekau ʻo e fakanonga. Ko e fekau ʻo e fakafiemālie. ʻO e ouau tatau ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ui ʻa e mate. Pea tuku pē muʻa ke ʻomi ʻa e folofola ko eni he efiafi ni, fāmili pea mo e kāinga. Heiʻilo naʻa hoko pē ko ha vaikauʻaki pea mo ha lolo fakanonga. Koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻo toʻo atu ai ʻa e faʻē fita ni pea mei he fāmili. Pea hangē ko ia naʻa ku lave pea mei ai he ʻaho ʻuluaki ʻo e fakafāmili naʻe fai heni. ʻIkai ko e fāmili pē ʻoku ongo ai, ʻoku ongo he loto fale ʻo e siasi. Tōʻonga e faʻē naʻe fai hono fatongia. Pea fungani ai he ko e polopolo eni ki ʻitāniti e fale ʻo e meesi. Pea makatuʻunga ai e kakau mai. Fononga fakamisinale hono ua ʻa e ʻaposetolo pea ne aʻu atu ki Tesalonaika. Moʻui mai ai e kiʻi kāinga ko eni, ko e kāinga Senitaile naʻe ʻikai te nau ʻilo ʻOtua. Poʻuli ʻa e vakai ki he lau ʻa e folofola, ʻikai ke ʻi ai ha aʻusia ʻe taha. Pea nofo ʻa e fakatokanga ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kiʻi kāinga ko eni ke moʻui mateuteu lolotonga ʻenau moʻui. He foki mai ʻa Sīsū ha taimi pē pea mei heni. Ko e fekau ia naʻe tuku he ʻaposetolo ke nau lau e faingamālie kotoa pē ʻi he ʻaho. Ko e momeniti fakaʻosi pē ia ʻo e moʻui. Ke nau tauhi fakamātoato honau vā pea mo e ʻOtua. Koeʻuhi he ko Sīsū naʻa ne palōmesi ʻe ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi pea toe foki mai. Talaange ʻe Paula kāinga Tesalonaika, ʻe foki mai pē ia ha taimi pea mei heni. Ko e kaveinga ʻoku malangaʻi ʻe kimautolu e kau faifekau mo e Kalisitiane ʻaho ni, ʻoku vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Ko e meʻa ia naʻe malangaʻi ʻe Paula, ʻe foki mai pē ʻa Sīsū ia ha taimi pea mei heni. Pea lolotonga e nofoʻaki tali ko ia ki he kāinga ko eni, lahi e fakatangaʻi e ʻaposetolo, hiki e ʻaposetolo mei Tesalonaika ʻo fononga atu ki Kolinitō. Pea lolotonga ʻene ʻi Kolinitō, nofo pē e kāinga mo e ʻamanaki, ʻe foki mai ʻa Sīsū, ʻe foki mai ʻa Sīsū. Pea ko ʻenau fakakaukau ko e foki mai ʻa Sīsū ke ʻave pē ʻa e kāinga ʻoku kei moʻui. Ka lolotonga ʻenau tatali kuo hoko mai ʻa mate ki he ngaahi loto fale, fai honau fakamāvae. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke nau aʻusia e mate ʻa e Kalisitiane, nau tangi ʻa loʻimata heʻenau mamahi. Tangi ʻa loʻimata he ongo e māvae, siva e ʻamanaki. Ko ʻenau fakakaukau tokua, ʻikai ke nau kau he punakaki. ʻOku ou tui ko e lea ia ʻoku mahino he ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau nofo tali ki ai. ʻIkai ke nau kau nautolu he hū ki hēvani. He ko e meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai ko e moʻui pē, ʻe hoko mai ʻa Sīsū ʻo maʻu hake. Hoko mai e mate ʻuluaki, hoko mai e mate hono ua, hoko mai e mate hono tolu. ʻAlu ke toe tālaʻa ange ʻa e kāinga pea nau fihituʻu. Mamahi lahi, lavea, kafo honau loto. Koeʻuhi ko e ui ʻa e mate ʻo pehē tokua, kuo mole honau faingamālie pea mei he ʻitāniti ʻo e moʻui. Mālie naʻe ʻi ai e ʻaposetolo ko eni ko Tīmote. Fononga ʻa Tīmote pea mei Tesalonaika ki Kolinitō ke tala ki he ʻaposetolo ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he kāinga, siva ʻenau ʻamanaki. ʻOku nau tangi mamahi koeʻuhi ko e māvae pea mo e ngaahi ʻofaʻanga naʻa nau tauhi ki he ʻEiki, naʻa nau fakakaukau ʻe foki mai ʻa Sīsū ke nau kau he fakafetaulaki. Tohi mai ʻa e ʻaposetolo pea mei Kolinitō pea ne talaange, Tesalonaika, ko ʻeku tohi ko eni ke hoko ia ko e fakafiemālie pea mo e fakanonga. Ko homou kāinga ko ia ʻoku pekia ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e mate, ko e mohe pē. Kapau mou tui naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū pea mei he pekia, ko homou kāinga ko ia kuo hoko ki ai ʻa e mate, ʻe hoko mai ʻa Sīsū pea te nau kau he maʻu hake. Pea talaange ʻe Paula, ʻoua naʻa mou taʻeʻilo ki he moʻoni ko eni, ʻoua naʻa mou pehē te mou muʻa moutolu ʻia nautolu. Te nau muʻomuʻa, pea te tau ʻalu hake fakataha ʻo fetaulaki pea mo ia he vavā. Ko ia ʻoua te mou toe tangi ʻo hangē ko e tangi ʻa e taʻelotu. ʻOua te mou tangi ʻo hangē ko e tangi ʻa e kakai ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e ʻOtua. Hangē ʻoku ʻikai ke ʻamanaki he ui mai ʻa e mate. Tō pē homou loʻimata, ko e ongo ʻa e māvae. Mou tangi pē. Ko hono ʻuhinga, ko e ui kuo fai ki heʻene moʻui. Kae toka homou ʻamanaki, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Fāmili pea mo e siasi. efiafi fakaʻosi eni ʻa e ʻaofia ʻo e faʻē ko eni. ʻI he efiafi ni ʻoku ou salute kia ʻOtile Havea, pea mo e ngaahi toʻo fatongia kotokotoa pē ʻoku ne fai ʻi he loto fale ʻo e siasi. Kae ʻomi e fekau ko eni kiate kitautolu, tuku pē ke tō hotau loʻimata, pea tuku pē ke tau tangi ki he ongo māvae. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei hotau loto fale, hotau fāmili. Ko e sino pē ia ʻo ʻOtile ʻoku tau kei fakafeʻao pē mo ia. Ko hono laumālie, talamai he poto ko Solomone, tangata malanga, ko e ʻaho ʻe ui ai e mate, ʻalu e sino ki he efu, kae maʻu hake e laumālie ki he feituʻu naʻe haʻu pē mei ai, ki he ʻOtua. ʻOku fakatauange pē mo e ʻOtua Māfimafi ʻe toka mai ʻa ʻene melino, ʻe toka mai ʻa ʻene nonga, nofoʻia e loto ʻo e tokotaha kotokotoa pē. Koeʻuhi ko e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOtile Havea, muʻomuʻa atu. Tali mai, kuo pau pē ke mau aʻu atu ki he ʻapi, ko ia ia ʻoku mau nofo fakanaunau ki ai. Fakafofongaʻi atu ʻa e siasi, fakafofongaʻi atu kimautolu ʻa e ʻofa lahi. Kuikui e tokotaha kotoa pē faingamālie ko eni. Kole pē kau tā meʻa, ʻomai e kiʻi hiva ʻe taha, pea ka hili ko ia, fakaʻosi e fuofua fāmili ʻo e efiafi ko eni. Kuikui pē feituʻu ʻoku ke meʻa pē mei ai pea ke fakakaukau ki he fekau ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke toe ʻaonga ia ki he sino ʻo e pekia. Pea naʻa ʻoku lea mai e ʻaposetolo ko Paula kiate kitaua, ko kinautolu ʻoku mate ʻia Kalaisi, ko e mohe pē. Te ne toe hāʻele mai ʻo fai hono fanguna, ke tau kau he fakafetaulaki kiate ia. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki, mālō Sīsū. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua fai manavaʻofa, ʻOtua taʻengata, ʻOtua ʻoku taʻemahakulea, ʻOtua ʻoku ke aoniu, ko e ʻOtua ʻoku ke fakaleveleva. Mau fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ko eni. Mau kātoa mai ki he ʻapi tupuʻa ʻo e pekia, ke fai ʻa e fakafeʻao fakaʻosi pea mo e faʻē fita ni. Hoko mai ki ai ʻa e pule ʻa e ʻAfiona. Pe ko hai koā te ne toe lava ke leʻe ia. Pō ko eni ʻoku mau lea fakataha pē pea mo e pēteliake, ʻoku mau mālōʻia pē huafa ʻo e ʻAfiona. Mau ako pē he fonongaʻanga ke mau tali ʻa e meʻa kotokotoa pē. He ʻoku mau ʻilo ʻe ʻOtua ko ho finangalo ko ia ia ʻoku fungani. Ko koe ʻoku ke ʻafio ʻa homau hala fononga pea ko koe ʻoku ke ʻafio ʻa e lelei taha. Ke tala mai ʻoku ke ʻilo ʻa e palani ki heʻemau ngaahi moʻui ke mau aʻusia ha kahaʻu ʻoku tāpuaki pea monūʻia. Pea mau ʻilo ʻe ʻOtua ʻi he uike ko eni he ngaahi tala ʻoku fai hoʻo folofola, ʻoku ʻikai ko e monūʻia ʻoku mau maʻu ʻe ngata pē he moʻui ko eni, ka te mau maʻu ia ʻi he ʻitāniti ʻo e fonongaʻanga. Pea mau lolotonga ʻemau nofo hangē ko e kāinga ʻo Tesalonaika, mau fakakaukau pē ʻOtua te ke liuaki mai pē ha taimi ke mau kau he mau hake lolotonga ʻemau kei maʻu e faingamālie ʻo e moʻui. Kae taʻomia ʻiate kimautolu he hala fononga, ʻoku ʻikai te mau pule ki heʻemau moʻui pea mo e ʻapongipongi. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua ʻoku mau aʻusia e efiafi ko eni. ʻOku mau fakamoʻoni ʻe ʻOtua ki he ui māfimafi ʻoku ke fai ki he faʻē fita ko eni. Kuo ne tatau mai ʻe ʻOtua. Kuo ne tau ʻa e tau lelei. Kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Kuo ne tauhi maʻu ʻa ʻene tui. Kuo ne hū atu ke maʻu ʻa hono pale. Fakafetaʻi kuo hoko hoʻo pule ka mau kātoa mai ai e fāmili pea mo e siasi, ke mau fanongoa hoʻo folofola pea naʻa ko ha tala ia kiate kimautolu. Lolotonga ʻemau maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, mau teuteu ʻo hangē ko ʻOtile Havea. Koeʻuhi ʻikai ke ʻi ai hamau ʻaho pehē ʻi he tuai hoʻo liuaki mai, fakafetaʻi mau fakapapauʻi te mau felōngoaki pea mo e faʻē ni. Fai tāpuekina mai ʻe ʻOtua e toenga e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Taʻahine Fahu ʻe ʻOtua kae ʻumaʻā uitou pea mo e fānau. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili pea mo kimautolu ʻa e kāingalotu ʻo e efiafi ko eni. Tuku ke mau fai pē ʻOtua ʻemau fakafeʻao he pō ko eni, pea mo ʻemau ongoʻi ʻa e lave māfana mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Sihova, tuku ke tau feʻao pea mo e ʻAfiona pea mei he kamataʻanga ʻo e efiafi ni ki heʻemau fakaʻosinga ʻi ʻanenai ʻOtua. Pea kapau ʻe ʻi ai ha lelei pea mo ha lāngilangi naʻa mau fou mai ai, tuku ke fakafoki kotoa pē ki he fakateunga huafa taau pē pea mo e ʻAfiona. Mau kole kotokotoa ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko ia pē homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ʻofa atu ki he taha kotoa. Fakatulou atu. Toki puke e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ʻa e failotu hono ua ʻo e efiafi ni. Mālō ʻEiki. Te u sipela pē ʻetau himi. Pea ka hili ia te u lau pē ʻetau folofola. Pea ka hili ia ʻe fai pē kiʻi poupou nounou pē. Pea ka hili ia te u toe sipela pē ʻetau himi. Pea fai e kole atu ki loto fale ke tau tali lotu mai. Ko e pō ʻo e fakafetaʻi. Koeʻuhi he kuo ʻahia ʻa ʻitāniti ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Tali ko au ai e faʻē ko eni ki he ui ko ia. Ka ko e tali ko au ha moʻui kuo mateuteu. Ke tali ko au ki hono ʻEiki. ʻI he ui māʻoniʻoni kuo ne fai. 540 himi. 540 himi ke tau hiva. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u fakasio Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ke u ʻilo ʻenau fiefia. Kole ke mou hiva mai e fā e konga. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai. Ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Hiva mai he veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻū mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni. ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, toʻo ia mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, 14 ʻo e vahe. Kamata lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono ono ʻo e konga. Sione vahe 14, kamata lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono ono ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka naʻe ʻikai pehē kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu atu Ngāngāʻehau, pehē kia Sika, Vatoʻei, mo e kau tauhi fonua. Kole ke u fakamaama mavahe ki he tangataʻeiki faifekau, faifekau sea, mo e fale ʻo e meesi, pehē ki Haʻa Taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he ongo fahaʻifale, pehē ki he maheni pea mo e kāinga ʻofa mai. Tau lōnuku ʻi he pangai ʻo e mate, ke fakahaaʻi ʻa e mafi pea mo e ivi mo e mālohi ʻa e ʻOtua ʻi he hala fononga ʻo taimi ʻoku tau fononga ai. Tuku ke u mālohau atu ai, kae puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū e koloa. ʻOku ou tāʻimālie ai ʻi he efiafi ni, kimuʻa ke fakahoko atu ha kiʻi poupou maʻa kitautolu, ʻoku ou kole pē ke u fakafeʻiloaki atu e motuʻa ni. ʻOku hingoa ko Lupeni Finauvea, faifekau e Siasi Fuakava Foʻou ʻi he Assembly of God ʻa Nuʻusila. Ka naʻe ʻi ai e taimi naʻe fai ai ʻa e feohi pea mo e pekia. ʻOku ou kole ke u fakaʻapaʻapa mavahe. Taʻahine Fahu, pea pehē ki he pekia, ne toka pē ʻi hono fakalakepa, ne fakatahatahaʻi moʻui kitautolu ʻi he efiafi ni. Ka naʻe ʻi ai e taimi naʻe fai ai e feohi pea mo e faʻē ko eni, naʻe hoko pē ʻa e faʻē ko eni ko e faʻē kiate kimautolu. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakakoloa e ʻaho ni. Ko e ʻaho eni ia kuo ne tatau mai, kuo ne ikuna ʻe ia e hala fononga ʻo taimi, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue. Pea hangē ko e ngaahi laulea, ʻoua te mou puke au, he kuo tatali mai ʻa Sīsū ke tali au. Naʻe ʻilonga ʻaupito e moʻui e faʻē ko eni. ʻI ai e kiʻi legacy ʻa e faʻē ko eni ʻoku ou pukepuke. ʻUluaki, ko e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e lotu. Ua, ko e faʻē Naʻa ne fai e meʻa kotoa pē ki he lelei taha. Ka ne teuteu e falelotu, te ne ʻomai pē ʻa hono lelei taha ʻo fai ʻaki hono teuteu. Pea tatau ai pē te mau ō mai ʻo taʻotaʻofi, he te ne toʻo mai pē ngaahi fala mo e ngaahi ngatu mamafa taha ʻo fai ʻaki hono teuteu e falelotu. Ka ko e laumālie ia naʻe ʻi he faʻē ko eni. Ko hono lelei taha ke ʻave ia maʻa e ʻEiki. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku tali ko au ʻa ʻOtile ki he ui ʻa ʻitāniti. ʻI ai ʻa e kiʻi kaveinga, ʻoku ou tō mai ke fakamaʻunga ki ai ʻa e kiʻi fekau. Hangē ko e ngaahi laulea ʻi he malaʻe, pe ko e siakale, pe ko e pangai ʻo e pekia. Ko e folofola ko eni heʻikai toe ʻaonga ia ki he pekia. Ka ko e folofola ko eni, hangē ko e ngaahi folofola naʻe tuku ki mo nonofo ki ai kitautolu, talu pē mei he ʻuluaki ʻaho, ʻe ʻaonga ia kiate koe mo au. Ke fai ʻaki hota tākiekina, mo hota fakatokanga ʻi he hala fononga ʻoku tau fononga ai. ʻI he kaveinga ʻoku pehē mai, ko hotau ʻapi taʻengata. Hangē ko e failotu ʻuluaki naʻa tau fanongo ki ai, ko e folofola ko eni, ko e folofola ʻe fakafiemālie. Ko e folofola ʻoku ne ʻomai nonga. ʻOku ne seseʻe ʻa e puputuʻu mo e hohaʻa, pea mo e ilifia, mo e taʻefiemāvae, mo e loto mamahi. Kae ʻomai e nonga ʻa e ʻOtua ke ne fakafonu ʻaki kitautolu. Mālō ʻEiki. Ko hotau ʻapi taʻengata. Ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū he Kosipeli ʻa Sione. Efiafi ʻo e Pāsova, ʻafioʻi he ʻEiki ʻa e meʻa ʻe hoko ki heʻene kau ako. Ka nau ʻilo kuo ofi e taimi ke nau māvae ai. Ko e meʻa naʻe hoko, te nau hohaʻa, te nau puputuʻu, te nau manavahē. Pea feinga ʻa Sīsū ke pātoloaki ʻa e fekau ko eni, ke fakamānava hake ʻa e tui ʻa e kau ako. Talaange ʻe Sīsū, ʻoua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. Pea tau fakalea ha lea ke angamaheni. Hoʻomou tui ʻoku mou ʻai ki he ʻOtua, ʻai ia kiate au. Pea ke puli ʻa e natula e moʻui e kakai ʻIsileli. Talu pē mei he ʻaho naʻe toʻo mai ai kinautolu, ʻaho e ʻEkisotosi. Toʻo mai kinautolu pē mei he nofo pōpula ʻi ʻIsipite, ʻo ʻomai kinautolu ke ʻave ki he fonua naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame. Ka koeʻuhi ko e meʻa naʻe fakaʻamu e ʻOtua ki ai, ke tuku kakato mai he kakai, hono kakai. Ko e taʻu ʻe 400 tupu e longo. Ka naʻe aʻu ki ha taimi naʻe hoko pē e kakai kia kekeva, hūfanga he fakatapu. Kai he mana, kae lāunga pē. Sio mata he mana mo e fakaʻofa ʻa e ʻOtua, kae kei lāunga pē. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai e ngaahi moʻui ia naʻe pusiakiʻi mei ʻIsipite, naʻe fiemaʻu he ʻOtua ia ke tanu ia pea fakangangana he toafa. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻa e moʻui ia ko ia ki he fonua kuo ne talaʻofa ki hono kakai. Sioʻata mei he ʻaho ni ʻa e talanoa ko ia. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ko e ʻapi ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Pea te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Fāmili pea mo e siasi, kāinga ʻofa mai he efiafi ni, ʻoku ʻikai ko ha talanoa fungani eni. Ka ko eni ʻa e moʻoni, meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e folofola. ʻAlu ʻa e ʻEiki ʻo tokateu ha ʻapi moʻo kitautolu. Ka ko e palōmesi te ne toe foki mai ke maʻu koe pea mo au ki he ʻapi kuo ne teuteu. Ko e ʻapi naʻe ʻikai ngaohi he nima ʻo e tangata. Ko e ʻapi naʻe ngaohi he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻOku fakatokanga ai kitautolu ʻi he efiafi ni ʻa e mahuʻinga ke teuteuʻi ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e ʻaho pea mo e houa ʻe hoko mai ai e Fānautama ʻa Tangata. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e ʻaho mo e houa ʻe hoko mai e mate kiate kitautolu. Ka ko e hoko mai e mate, kuo mateuteu ʻetau moʻui ke tau tali ko au ki he ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, kiʻi fihituʻu e ʻatamai ia ʻo Tōmasi. Talaange ʻe Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu pe ko hoʻo ʻalu ki fē. ʻIkai ke mau ʻilo ʻe mautolu ʻa e hala. Talaange ʻe Sīsū, Tōmasi, vakai hangatonu mai. Ko au ʻa e hala. Ko e ʻapi kuo tokateu he ʻOtua, ko Kalaisi ʻa e hala. ʻĒmeni. Pea kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻa Kalaisi, he ʻikai ke tau mātā ʻa e ʻapi kuo teuteu maʻa kitautolu. ʻIo, moʻoni. ʻE ʻi ai e ngaahi fekau. Ko e mahuʻinga e folofola. Ko eni ʻa e meʻa ʻoku ne teuteuʻi koe mo au ke taau mo e puleʻanga. ʻIo, moʻoni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia, pe ko ha ivi ha tangata, pe ko ha poto ha tangata, ke fakafuo ai kitautolu, mo fakahaohaoaʻi kitautolu. Ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakafuo ʻetau moʻui ke taau mo e ʻapi kuo teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e mahuʻinga ia fāmili, ʻa e tuki mo nonofo ʻetau moʻui. Mahuʻinga ke tali ʻa Kalaisi ki loto ki he moʻui. ʻOku ʻikai ko e tali pē ʻa Sīsū, ka ʻikai moʻui pē tōtōʻonga lotu he moʻui mo e fakafeangai. Kae fiemaʻu ke moʻui ʻa Kalaisi ʻi heʻete lea, ʻi he fakafeangai mo e fakafōtunga, ʻi heʻete tōʻonga moʻui, ke sioʻata mai e fofonga ʻo Kalaisi ʻiate kitautolu. ʻOtile, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Taimi lahi naʻe fai e feohi. Ko e meʻa te mau ongoʻi ko hoʻo kiʻi leʻo. Ko e faʻē naʻe leʻo vaivai. Ka ko e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki e lotu. ʻI he ʻaho ni, fakaʻotua pē ʻi tuʻa he ʻanepō, talanoa pea mo Suli, toe ʻangeʻange ʻeku fiefia ʻi he talanoa pea mo e tamai ko eni. ʻE mahino kuo tukupā e moʻui ke muimui ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. Ko e ola ia ʻetau lotu, mo e ngāue mo e fakaongosia ʻoku tau fai. Ka ko e mahuʻinga ia kiate kitautolu fāmili. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakahaaʻi kia Tōmasi ko hai ia. Hono true identity. Ka ʻikai ʻa Kalaisi, heʻikai ke mātā ha moʻui he māmani ko eni he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū e hala. Ko Sīsū e moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha moʻoni. Pea ko Sīsū pē ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. Hanga ʻe Sione ʻo hiki ʻi heʻene kosipeli e fituʻi ko au. Ko e taha eni e ko au ko eni ʻi he folofola ʻo e efiafi ni. Vahe hono 14 veesi 6, ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko au ko e tauhi sipi lelei. ʻO Sīsū ne fai hotau tākiekina. Ko e fakakoloa ia kiate kitautolu fāmili. ʻA e mahuʻinga, kuo vave ke toe foki mai ʻa e ʻEiki. ʻIo. ʻI ai e ngaahi laulea ʻoku fai mai kiate au he taimi ʻoku faʻa malanga he ngaluope. Pea lea mai e tokolahi pea nau pehē mai, Faifekau, ko e moʻoni ko ena ʻoku mou malangaʻi ʻa e vave ke toe foki mai ʻa Sīsū, taʻu eni ʻe 2000 tupu. Mo hono kailava ke moʻoni ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Pea u talaange ki he kakai ko eni, mou moʻoni. Pea talu hono malangaʻi e moʻoni ko ia ki he taʻu ʻe 2000 tupu kuo hili, pea ʻe kei malangaʻi pē kapau kuo foki mai ʻa Sīsū. Ka ko ena meʻa ʻoku ou tala kiate koe, meʻa pē ʻe ua. Ko e tuai e haʻu ʻa Sīsū kae muʻa mai mate ʻo fakapuku koe. ʻOku teʻeki ai ke mateuteu pea maau hoʻo moʻui. Pe ko e vave mai ʻa e haʻu ʻa Sīsū ʻoku teʻeki ai ke ke mateuteu. Ko hotau fatongia ke tau teuʻi kitautolu ki he taimi ʻoku taʻalo ai e mate, ʻoku ke ʻalu fiemālie koe. ʻO hangē ko e ʻaho ʻo ʻŌtile. Fanongo ki he talanoa ʻa e faifekau pea pehē ki he husepāniti kia Suli. Pehē ki he fānau, talaange ʻŌtile, kuo u ʻosi maau e fāmili. Pehē ki he kāinga ʻofa mai, ko e pekia ʻia Kalaisi, ko e pekia ia ʻoku lau. Ko e fakamamahi ha moʻui ʻoku mate ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻa Kalaisi. ʻO hangē ko e akonaki naʻa tau fanongo ki ai, he ʻuluaki failotu mei he tangataʻeiki faifekau. ʻE fāmili, ʻoku mahuʻinga ʻi he taimi ʻoku ui e mate kiate kitautolu, ko ʻetau mateuteu ke tali ko au. Tuku ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi talanoa tuʻa ko eni. Ngaahi taʻu lahi, mahalo kuo lava eni ha taʻu ʻe 30 pea mei ai, ʻi Tonga. ʻI ai e tangataʻeiki naʻe lelakiʻi mai ki he falemahaki Vaiola. Pea ke ʻomai e tamai ko eni ke fai hono talatala, ʻikai ke ʻilo he kau toketā ia ha mahaki. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku feinga ʻa e tokotaha ko eni ke mohe, ʻikai ke lava ia mohe. Ko ʻene kuikui pē kuo kaikaila. Ko ʻene kuikui pē kuo fute, kuo puna ki hē, kuo puna ki hē. Pea fakakaukau e kau toketā ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko ki he ʻatamai e tokotaha ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki he ʻatamai e tokotaha ko eni. Tā koā, ko e taimi pē ko ē ʻoku kuikui ai hono mata, ko e meʻa ʻoku sio ki ai e tangata ko eni ko e afi. Kuo ʻosi folahi mai hono ʻalunga ʻoku kei moʻui pē tangata ko eni. ʻA e feituʻu ʻe iku ki ai hono laumālie, ʻoku kei luelue holo pē ia, ʻoku kei ʻāʻā lelei pē. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻe fetuʻutaki leva e fāmili ʻo ʻomai e faifekau ke haʻu pē ʻo fai pē ha lotu. Pea naʻe haʻu e faifekau ko eni, pea naʻe ngāue ʻa e ʻOtua he faifekau ko eni. ʻIloʻi he faifekau ʻa e meʻa ʻoku hoko. Pea ne vahevahe leva e folofola ki he tangata. Pea tali he tangata e ʻOtua. Ko e hili pē ʻene tali, ʻosi pē ʻena kiʻi lotu mo e faifekau, ko ʻene kuikui ko ia ʻikai ke toe kaikaila, ʻikai ke toe fute. Fakafetaʻi. ʻE fāmili, ʻi he kiʻi miniti siʻi pē, ʻoku ke kei maʻu e faingamālie ke fakatomala ai moʻui. ʻOku kei ʻi ai pē faingamālie. Ka ko kitautolu, ko e fuʻu taimi lahi ʻoku tuku mai maʻa kitautolu. Kuo tōnounou mai e taimi ʻe ʻosi e māmani ko ia. Kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū, pea ko e moʻoniʻi meʻa ia e folofola. Talaange ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu e ʻapi, pea te u toe foki mai ke maʻu koe ki ai. ʻIo, moʻoni ʻaupito. Ko e meʻa fakaloloma ia, ha foki mai ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ke tau maau kitautolu. Ke tau kau fakataha he fakafetaʻia e ʻalofi ʻo e hau ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Ko e pole ia maʻa kitautolu. Hangē ko e laulea e pangai ʻo e mate. ʻIkai ke ʻaonga e folofola ʻi ko eni ke pekia. Fakafetaʻi. Ko e folofola ʻi ko eni ko koe ia pea mo au. Ke fakatokanga kiate koe mo au. Ko e mate ko e hanga pē. ʻIo. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e ʻaho ʻapongipongi. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻi he hoko mai e mate, kuo taloni ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Pea hoko ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo hoʻo Fakamoʻui. ʻOku tauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina ʻene folofola. Mālō ʻEiki. Kole pē ke tau hiva mai ʻi he himi ko eni, pea ka hili ia, ʻoku ou kole, tau tali lotu mai. Tau lotu pē ke kau fakataha he fakafetaʻi ʻa e ʻOtua ke taʻengata. Koeʻuhi ko e fakakoloa ʻa ko eni ʻoku tau mātā mei ai e feiva, ʻa e lelei ʻa e ʻOtua, ʻa e ivi ʻa ʻene fakamoʻui, ki ha moʻui ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi. Ko e toka ʻa e moʻui ʻia Sīsū, ko e nonga mo e fiemālie. ʻIkai ke toe hohaʻa. Ka ko e ʻaho ni, talamai ʻe Sīsū, ʻoange hoʻo tui mo hoʻo falala ki ai. He ko e tui mo e falala te ne ʻakahi e ilifia mo e puputuʻu ke ʻalu ki tuʻa mei he moʻui. Ko e pole ia maʻa kitautolu. 545 ʻo e himi. Tau hiva mai pē ha ngaahi veesi. Ka hili ia ʻoku ou kole atu ke tau tali lotu mai. ʻIo. Tau kau fakataha pē he fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e fakakoloa ʻa e ʻaho ni. Hoko ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, tali ko au ki ai, ʻa ʻene kaunanga ke fakatahatahaʻi kitautolu. Ke kei fai mei ai hotau fakatokanga. Kuo vave ke toe foki mai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. 545 ʻo e himi, ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua ʻi he fuʻu mamahi ni. Tauhi ʻo loto lahi, tuku e ilifia. Kei sātai pea sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toe. Pea ʻoku ne ʻuʻuma mo fakamaʻumaʻu. ʻO tali ki he houa, hoko ai ʻa e malu. Hiva mai fā e konga. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai ʻa e manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. Mālō ʻEiki. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Kae huanoa kitaua siʻene fakapele. Mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pea Sātai, te ki ua ia. ʻOku ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Mālō ʻEiki. ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ke taʻengata. Mālō Sīsū. Fakamālō ko e faingamālie pea mo e efiafi fakakoloa. Mālō ʻEiki. Ke fakatahatahaʻi mai kimautolu ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e ongo ki homau ngaahi loto. Fakafetaʻi ʻEiki. Pule ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau faʻē ko eni. Mālō ia ʻi he ʻOtua fakatahataha mai ai ʻOtua e fāmili, fakatahataha mai ai ʻOtua kimautolu. Mālō Sīsū. Kae tuku hoʻo folofola ke lea ʻo ia ki heʻemau. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ko e fekau kotoa pē ʻe ʻOtua. Hoko ko e fakatokanga. Hoko ko e fakalotolahi. ʻIo ʻEiki. Hoko ko e ʻOtua ke fakatonutonu ki ai e hala fononga e moʻui. Hangē pē ko homau tala fungani ʻOtua. Ke toe ʻaonga ia kia ʻOti. ʻIo. Kae ʻaonga ia ʻe ʻOtua ki he fāmili. ʻE ʻaonga ia ʻe ʻOtua ki he kaungā maheni. Mālō Sīsū. Kaungā ʻofa mai. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha laumālie ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻAfiona. Tala mai hoʻo folofola ko e tafoki ʻa e laumālie ʻe taha ʻoku pā mavava. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi atu ʻOtua he maʻu fekau lelei ʻo e pō ko ē. Tuku ke hoko ia ko ha pulopula ʻe ʻOtua ke tō ia ki ha kelekele lelei ʻe ʻOtua ke moʻui ke tupu. Pea ʻikai ko ia pē ʻOtua, kae malava ke mau fakatokolahi ai e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ka mau fakatuʻasiki. Fai tāpuekina ʻe ʻOtua hoʻo tamaioʻeiki kuo māvae ʻa hoʻo folofola he efiafi. Liliu tāpuaki ʻe ʻOtua, fakatatau ki he fua fatongia ʻoku ne fai ki he ʻAfiona. Ke hangē pē ko homau tala fakaʻosi, ke mau fai e ngāue ni, ke mau ʻilo pau. Te ke liuaki mai ʻe ʻOtua, fai homau tānaki tuʻunga. Fakafetaʻi atu. Hili ʻemau ngāue, mau fakapapauʻi te mau maʻu ʻe ʻOtua taʻengata ʻe ʻOtua. Pea ʻoku mau kei maʻu ai e moʻui, pea kuo hoko mai ʻa mate, ka mau ʻilo ʻa Kalaisi pē kimautolu. Fai tāpuekina mai e feohiʻanga ni ʻOtua. Ke lāngilangi pea mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi taʻengata. Mālō Sīsū. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki. ʻIo. Mālō Sīsū. Tokoni mai ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū. Mālō ʻEiki. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga. ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata, teʻeki ke fakatupu e langi pea mo e fonua. Talamai talu pē mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona ia. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. He mau ʻilo ha ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku taukakapa fau. Ko e aoniu, ko e fakaleveleva ia ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. Ko e kamataʻanga ia pea mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻĀlifa ia pea mo e ʻŌmeka. ʻIsa, ʻoku tala ʻi natula ʻa e mafi ʻa hono nima. Pea tala ʻa ʻene nāunauʻia pea mo hono māʻoniʻoni. ʻOku mau mātā ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo e hala fononga ʻo ʻemau moʻui. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ʻi he efiafi ni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e efiafi ʻoku fakakoloa. Ko e efiafi ia naʻe ʻikai ke puli. Ko e efiafi ia naʻe mahino ʻe ʻi ai ʻa e efiafi pehē ni ʻi he fokotuʻutuʻu pea mo e palani ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu he hala fononga. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, ko hono fakatahatahaʻi moʻui kimautolu he pekia ʻi he efiafi ni. Ka ko e fakakoloa, ko e moʻui kuo mateuteu ke ne mātā ʻa hono ʻEiki. Ko e moʻui kuo mateuteu ke ne foki atu ki hono mālōlōʻanga. Hangē ko e fānaua mo e talaloto ʻa e ʻipiseli ʻa Paula, ko ʻemau fononga ko eni, ko e hikihiki tēniti pē. Talanoa ʻa e ʻaposetolo, ko e tēniti ko e moʻui ʻa e tangata. Pea ko e taimi ʻoku veteki ai ʻa e tēniti, ko e taimi ia ʻoku mate ai ʻa e tangata. Pea ko e taimi ia ʻoku fakahaaʻi ai ʻa e moʻui ʻoku nofo ki he ʻEiki, mo e moʻui ʻoku ʻikai ke nofo ki he ʻEiki. Talamai ko koe ʻa homau mālōlōʻanga. Talaloto ki ai ʻa e Saame, ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, talamai ʻoku ne mohe malu pē ʻi he malumalu ʻo Satai. Talaloto ʻe Pēteliake, Mōsese, 90 ʻo e ngaahi Saame. ʻEi, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻAfioʻi ʻe Pēteliake, Sīsū, ko koe pē homau nofoʻanga. Ko koe pē homau mālōlōʻanga. Hili e fakaongosia e nofo taimi, ko koe ʻa homau mālōlōʻanga. Pea ka ʻikai koe, ʻikai ha feituʻu ia ʻe mālōlō ki ai homau laumālie. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi he fakatokanga kuo fai he folofola maʻa kimautolu. Fai ʻaki homau fakalotolahiʻi, ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ki he ongo faʻahifale, ki he ongo fāmili, kāinga ʻofa mai, ʻoku mau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻE kei tangi pē homau loto, koeʻuhi ko e taʻefiemāvae. Ka ko e nonga eni mo e fakafiemālie kuo ke hanga ʻo ʻaikona mai ke ʻai kiate kimautolu. ʻO ke talamai ke tuku ʻa e puputuʻu. Tuku ʻa e hohaʻa, mo e ilifia, mo e taʻefiemāvae, mo e loto mamahi. Tui ki he ʻOtua, pea tui foki kiate au. Ko homau tala ia ʻo e efiafi ni, ke fakamāʻopoʻopo ʻemau moʻui ʻo fetukutuku ki he ʻAfiona. He ko e palōmesi ia kuo ke tuku mai ʻi he efiafi ni, te ke ʻalu ʻo teuteu hamau nofoʻanga, pea te ke toe foki mai ke fetukutuku kimautolu ki he ʻapi kuo ke teuteu. ʻEiki, tokoni mai hoʻo Laumālie. Hapai atu e toenga ʻo e efiafi ni. ʻIo, mālō ʻEiki. Ngaahi failotu fakaʻosi ʻoku toe mai. Mālō. Pehē ki ʻapongipongina ki hono fakahekeheka. Pea moʻoni pē ʻa e ngaahi laulea mo e akonaki kuo mau fanongo ki ai. Ko e tokoto ʻa e pekia ko e sino pē ia. Ka ko e laumālie ʻoku ne ʻalu ʻo fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Mālō ʻEiki. Tala mai ʻe foki e sino ki he efu, he naʻe toʻo pē mei he efu. ʻIo. Ka ko homau laumālie, ʻa e meʻa naʻe hō ki he fuʻu kelekele, pea hoko ai ʻa e fuʻu kelekele ko e kakano moʻui. Ko ia ʻoku foki ʻo taliui ki he ʻAfiona. Mālō ʻEiki. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻemau moʻui ʻi he efiafi ni. ʻEiki, fai tāpuekina mai ʻa e uitou, Suli, pea pehē ki he siʻi fānau ʻofeina, kia Lupe. ʻIo. Pea pehē ki he toenga fakafototehina. Mālō ʻEiki. Fānau, hono kotoa pē mo e fakamokopuna. Tuku ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona. ʻA e nonga ʻoku mamaʻo he tatae ʻatamai kotoa pē. Fakafonu ʻaki ia honau loto. Pea pehē ʻEiki ki he toenga ʻo e fāmili, pea mo e kāinga ʻofa mai. Fai tāpuekina ʻa e efiafi ni mo e toenga ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe. Ke tuku ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona he fatongia kotoa pē ʻoku mau fai. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko koe pē ko homau ʻEiki, ko koe pē ko homau ʻOtua. ʻĒmeni. Kole pē ke tau hiva mai pē ha kiʻi veesi ʻe taha heni. Tuku pē ʻetau kelesi ke toki fakakakato pē ʻe he tangataʻeiki faifekau pea mo e failotu fakaʻosi. Tuku pē ke tau hiva mai pē ha kiʻi veesi ʻe ua ʻi he himi ko eni. 400 ʻo e himi. 400 ʻo e himi ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka ʻi he afā mo hala he peau. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. Hiva mai veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Kole ʻo pule atu, kae fakahū atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou ʻoatu pē ʻetau fakafeʻao. ʻOku ou kole atu ko eni ʻa e mokulu, ʻo fai ʻetau failotu fakaʻosi, ʻi he toki fai ʻetau fakamālō ʻi heʻetau ngāue he pō ni, fakataha pē mo ʻetau tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi he ʻi ai fai lotu fakaʻosi. ʻOku ou kole atu pē, lele pē ʻetau fai lotu mo e meʻa, ʻilonga ko ē ʻoku ʻi ai haʻo manatu melie ki he faʻē fita ko eni, ʻoku fakataha pē ke mou meʻa atu ʻo fai hoʻomou manatu melie. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau naʻa ne talaʻofa ʻo ʻoatu ʻa e feohiʻanga makehe ʻo e efiafi. Mālō. Kae ʻatā moʻoku ke u hoko atu. Te u lau eni pe ko e malanga, pe ko e manatu. Ko ʻeku kaveinga, ko ʻOtile Havea ko hoku mali. Ko hoku mali ē. Ko ʻeku potu folofola, ʻOtile Havea. Mālie. Fakafetaʻi. Mo ʻene laulau. ʻOku mālie pea toe lēsoni. Naʻa ku toki tau mai mei Talanaki ʻanenai, naʻa ku fakaʻuli mai houa ʻe 5. Ke u ʻomai ke fakahē ʻa ʻOtile Havea. Ko Suli, tamai ko ē ʻa Suli Havea, ko e tamai ma kui taha ia. Lahi ʻene kui, kae siʻisiʻi ʻeku kui. Pea ʻoku lahi ʻeku faʻē he faʻē ʻa Suli. ʻA ia ko Suli, ko hoku foha. Ko ʻOtile, ko hoku uaifi, ko hoku. Naʻe ʻikai pē ke u sio au ʻi muʻa ʻia ʻOtile. Ko ʻeku fuofua ia sio ʻi he fefine ko eni, taʻu ʻe 39 mei heni. 1987. ʻO vale pē ʻoku ou fanongo, ʻoku ʻi falemahaki Vaiola ʻa Suli mo hono kiʻi foha ko Mateo. Pea u lele atu ki ai, tamai ke ʻomai fakafalemahaki. Pea u lele atu ki falemahaki. Mahalo ko Mateo ʻoku taʻu 4 nai pe taʻu fiha. Pea u sio pē ai, pea u ngau lea ʻeiki ko hoku loto. Pea u kole ange ki he toketā. Toketā, fakamolemole muʻa, fakamolemole ka ku sanitungua pe talaihanga mai pe ko e tala meʻa ko ē. Ko u talanoa ki ai ke fakakaukau. Muimui lelei mai. Pea u kole ange ki he toketā, toketā, ʻe ʻikai ke lata e kiʻi tamasiʻi ʻene nofo mo ʻene tamai. ʻOku ou ʻilo ko hoku tokoua Suli ko hoku foha. Ko e tamai naʻe fuhu. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa sai ʻene fakakaukau. ʻE sai ange pē ke ʻomai ʻene faʻē. Pea u kole ki he toketā, ʻai muʻa kiʻi tohi ke ʻomai ʻene faʻē. Pea ʻomai ai, hanga ʻe he toketā ʻo fai kiʻi tohi ko ia. ʻOmai ʻa ʻOtile, ko Lupe, ʻAmelia, Silia, pea mo hai ko ʻene kiʻi siʻisiʻi. ʻOmai ia 1987. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e fuofua fetaulaki mo ʻOtile. Ko e potu folofola ko ʻOtile Havea. ʻOku ou fie vahevahe pē meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, mei he 1987 ki he 2026, naʻe ʻikai pē ke u ʻilo he fefine ko eni ha kehekehe. Naʻa nau ō mai ko ē mei Tonga mau nofo hoku ʻapi, ke meaʻi pē talanoa ʻoku ou fai. Ko ʻete feohi pē mo ha taha, ʻaho pē taha pe ua, kuo te ʻilo kita e ʻulungaanga ʻo e tokotaha ko ē. ʻOtile Havea, tatau ai pē. ʻOku ou fie poupou pē au ke langolango ki he ʻū poupou naʻe fai ʻe he kau faifekau. Koeʻuhi ko e talanoa ʻaku he efiafi ni, ko e fakamoʻoni sio pau, ko e kau fanongo talanoa, ko e mata ko ē naʻa ku sio kia ʻOtile he 1987, ʻo aʻu pē ki he 2020. Kiʻi fofonga vaivai. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tala, ʻeku manatu melie mo ʻeku malanga he efiafi ni, kia Suli pē mo ʻene kiʻi fānau. Kole fakamolemole atu taʻahine fānau. Ko e kiʻi fofonga ko ē. Ko e mole, ka ko e mole. Ki he loto fale ʻo Potuihua, ko Potuihua no meʻa. Tatau ai pē ʻa e meʻa kotoa. ʻOku kehe hotau fōtunga ʻi falelotu, kehe hotau fōtunga ʻapi ngāue, kehe hotau fōtunga ʻi putu, kehe hotau fōtunga hala puleʻanga. ʻOtile Havea tatau ai pē ia. Fakafetaʻi. Fiefia lahi faifekau ʻo poupou he ʻaho ni, ko e tohi ki ʻEfesō. Fai ʻaposetolo. ʻEfesō, tuku e taʻeʻilo. Palopalema ʻEfesō, kau pē he lotu, kae taʻeʻilo pē, munoa pē fakakaukau. Ke ʻilo ke mate. Hanga he ongo malanga ʻo e efiafi ʻo langaʻi hoku loto ke loto toʻa. Ke u haʻu ʻo tuʻu ʻi muʻa ni ʻo kaungā poupou mo kimoutolu, siasi ʻo e ʻEiki, ke ʻaonga ʻetau himi he pō fakaʻosi pea mo e fai. Fefine tatau ai pē hono kiʻi fōtunga, hono leʻo. Ua ʻeku vahevahe kia ʻOtile. Ko ʻOtile, ko e tama talanoa au, tama faikava au, tama tauhele au. Ko ʻeku faʻa tauhele ʻa ʻOtile, he ʻoku ou ʻilo foki, ko Suli naʻe fuhu. Sai pē ʻeku lea kia Suli ko hoku foha. ʻE hiki au ko he foha, ke tamai. Fakafetaʻi. Ka ʻita, ʻoku angahala ʻi pau fakaʻapaʻapa ki he tamai. Pea ko Fiona Fa, ʻohovale pē ko Suli, ʻohovale pē foʻi ngāue ʻatamai ia, fai ia, fai ngā meʻa ʻe taha. Tau fanongo ai mo fāmili, tau feinga ʻa ʻOtile ke ne tala mai. Kae teitei tala mai ʻOtile ʻa Tono. Ngaahi uaifi, ʻikai toe ha taha ʻo tala ki ai Tono. Ko e Kalisitiane ia. ʻOua te mou taʻeʻilo ki he meʻa ʻoku kau ki he mate. Pea ko ʻeku lea pē au ki he fānau. Ko ena kuo mali, fanongo e taʻahine ʻe taha, mali mo e faifekau homou siasi. Lupe. Ko e uaifi, ko ʻetau leuleu māfana ʻi he ʻOsipali. ʻOku mou toi mei mui homau tuʻa, ka ʻoku mau ueʻi, ko e ngaahi uaifi. Pehē sai ai pē ʻa Suli ia. Kae mou ʻilo, naʻe fuhu ʻa Suli he taʻu lahi, pea ʻosi ngāue ʻatamai ia. Ka hanga ʻe ʻOtile ʻufiʻufi. ʻIo, moʻoni ʻaupito. ʻIkai tala mai ʻOtile ia, foʻi Tono ʻe taha. Fahu. Fakamālō atu ho fāmili. Fakamālō atu kia Mateo tuofefine ʻOtile ho fānau. ʻA e maʻu uaifi lelei ki he fāmili ʻo Potuʻiloa. Mau pōlepole fefine ʻOtile. ʻOfa mau ʻofa hiki mei fānau mei tānaki. ʻOsi eni ʻema foʻi putu ʻe fitu. Mapuna e vakapuna ʻe valu ʻo takai ʻemau kiʻi putu. Hei nau toe lava. ʻAna fakaʻuli mai pē ke vaʻotu. Fakataha mo e fānau, ʻa e ke ka fifi. ʻUa lea ʻo taka, ʻoku ma pake fā, toki malaha. ʻIo. ʻAmelia. Nau e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke mate tangata ʻi mahaki. ʻIo. Lau au pē ʻa Sēnesi ke lau ʻa laukonga ʻaku. Motuʻa lei mātuʻa. Ko laukonga fakalei mātuʻa ʻaku ke u hanga fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai ha taha mate Tohi Tapu ko e mahaki. Taha pē tala ʻe Tohi Tapu ko e mate pē ia. Ko e angahala. Pakiʻi foʻi fā. Tau sio ki he ʻaukau mai e siasi mo e ngaahi. Ko hai ia ha pekia, pekia. ʻIkai ke u ʻilo e fāmili ʻo ʻOtile. Kita au e fakaʻekeʻeke naʻa nau ʻulumotuʻa, ko e feinga ke ʻilo pe ʻoku kau he Haʻa Vaea mei Houma pe ʻikai. ʻIkai ke talanoa mai ʻOtile hano fāmili ha meʻa ʻe taha. Ko e meʻa pē ʻoku nau kiʻi ʻilo ko ʻOtile naʻe Siasi Katolika. He ʻaho ni, ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIo, moʻoni. Fakafetaʻi. Tala mai he faifekau e failofi ʻaua. Ko e lea pē ki he fānau, fānau, ʻoua te mou puputuʻu. ʻIkai toe ha meʻa fakapuputuʻu ʻi tahi ʻetau nofo ka ko e mate. ʻIo, moʻoni. ʻOku hanga ʻe mate ʻo make us more confused hotau ʻatamai. Ko e taimi ʻoku hoko ai e mate, ʻoku fihi ʻetau fakakaukau. Ko hai ʻe tala ki ai, ko e hā e meʻa ʻe fai, ʻe tonu ke pehē, ke pehē. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo pakiʻi e foʻi fakakaukau. Ke mou sio ki ai. ʻIo. Lea ko Sione ʻa Sīsū ia, manatuʻi naʻa pehē te u malanga mo. Sīsū ia Sione vahe 3 pea ko e veesi ʻuluaki pea ko e vahe ʻuluaki pea ko e 3 e veesi Kosipeli ʻa Sione. Lau e meʻa he 14. Pea ko e 3 ko e foʻi veesi pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe hoko mai ʻo ʻataʻatā mo ia. Pea ko ʻene hoko mai ko e maama, ko e maama ko ē ke ne hulu hotau ngaahi vaivaiʻanga. Kiate au, ʻoku fakatonu fakaleimātuʻa, either good or bad, nothing wrong. Yeah. True. ʻOku ʻikai ko e bad eni ia. Why you sorrow? Why you cry? Tala mai folofola ʻa e Tesalonaika. ʻOua te mou taʻeʻilo hoʻomou tangi ʻo kau ki he mate. Tonu ke tau fiefia he ʻaho ni. ʻIo. Pea ʻoku ou loto ke tau fiefia. Mou malimali mai. Koeʻuhi tala mai, koeʻuhi ko ʻetau pē, koeʻuhi ko, kapau ke, koeʻuhi ko e malimali he ʻoku ou ʻilo ko e fefine ko ē te ma toe fetaulaki. Fakafetaʻi. Ka ʻi ai leva hano ʻaonga ʻo kau he lotu, ʻikai pē ke toe fetaulaki koe mo e fāmili. Ko e ʻuhinga ʻetau kau he lotu, te tau toe feʻiloaki, tala mai hanga ʻe Sīsū ʻIo. ʻo fokotuʻu kitautolu. Moʻoni ʻaupito. Nautolu ko ē naʻe muʻa, te nau muʻa kinautolu, ko tautolu toki mate te nau toki tuʻu hake nautolu, ke tau feʻiloaki kotoa ki he ʻatā. Fakamolemole atu, ko e faifekau au. Ka ʻoku ou fiefia talanoa, fiefia pea fiefia. Tolu ʻeku vahevahe. Ko ʻOtile Havea. Kiʻi fefine moʻui maʻa. Fakafetaʻi. ʻOku ou sio pē ko e meʻa ko homau fāmili foki. ʻOua te ke toe ʻalu fakatotolo ko homau fāmili, ē. ʻOku ou tala atu pē ko homau fāmili. ʻAi, pea ngata ai. Ma talatalanoa pē ʻi Talanaki mo hoku hoa. Toe ʻi ai ha fefine pē hotau fāmili he ʻo ʻOtile. ʻIkai ʻasi hono leʻo ʻana haʻatau meʻa. ʻIkai ke kalokalo ʻi haʻatau meʻa. ʻIkai ke hala e sēniti pea nofo. Haʻu pē ia. Hangē ko e ʻuluaki vahevahe, tatau ai pē ia. Masiva pe taʻemasiva, ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻOtile ia. Kau faifekau, kāingalotu. ʻIkai ke mou meʻa ki ʻapo ʻOtile, ʻoku maʻa pē ʻa tuʻa tatau mo fale. Fakamoʻoni mai City Council ʻo Nuʻusila ni, taʻu eni ʻe 30 ʻenau nofo he State House ko ē ʻoku ʻikai ke anga ʻenau tolu. He ʻoku nau fakaʻofoʻofaʻia ʻi tuʻa heʻene maʻa, pea ka ʻoi ka te toe hū atu ki loto. ʻOku faʻa takai, ʻoku faʻa fakaʻuli tekisī ʻi ʻOkalani. Ko ʻeku ʻalu holo pē au kau lele mai ʻo afe kia ʻOtile, ko e ngaahi ʻOtile ʻo talitali. Foʻi talitali ko ē kimuʻa ke ngaahi kapati toe hili mai kiʻi sosa, ʻomai mo e kiʻi meʻi keke ʻo hili mai ke faʻahinga laumālie ko ia, ʻikai ke ʻilo ʻe ʻOtile ia, ʻoku ou focus on spot he meʻa ʻoku ne fai. ʻAonga ia kiate au. ʻAonga ia kiate au. Heʻeku fononga. Ngalo kotoa ʻene ʻū talanoa kiate au. ʻOku ou manatuʻi pē hono kiʻi foʻi ʻulungaanga. Fakafetaʻi. Fiu hono tauhele ke tala mai ko e hā e tōnounou ʻa Suli. Toutou lea pē kia Suli Kofu. Ko Suli naʻe siʻi ako pē. Naʻe hū ki he Kolisi ko Tupou. ʻIkai ke ne ʻilo ʻenau kau tama ko ē he meʻa ko ē, naʻa ne ʻilo pē fale mohe pea haʻu. Naʻe aʻu ʻo talangāue ki he hōtele International Dateline ko Tonga. Pea naʻe ʻeke ange pe naʻe ako ʻi ai ia Kolisi ko Tupou. Pea ʻeke atu ʻi fē, tala e fale mohe. Pea ʻeke atu e kalasi ʻoku ʻikai ke ne ʻilo mo ha tiuta. Ko ia, ʻoua te mou kata, tokoua ʻa Suli naʻe he Kolisi ko Tupou. Naʻa ne ʻilo honau fale mohe. Ko Suli. Fakamolemole atu kia Suli. ʻOku ou fiefia lahi ʻa Suli. Neongo ko ʻene hū ki he Kolisi ko Tupou ko e fale mohe. Ko e fakahela ʻetau kau lotu, ko e kovi he silini. Kākā he vete. Mou ʻilo pē ʻa Suli ʻoku nofo he vehala. Fakatau he ʻaho ki he ʻaho. ʻOku ou faʻa siofi. Neongo tuai ʻene lau mo ʻene vete, ka ne ʻave totonu. Mo ʻene talanoa pē he ʻū meʻa kau ki he totonu. ʻOku ou fiefia. Koeʻuhi ko e maʻa ʻa ʻOtile. ʻUlumotuʻa, fakamālō lahi atu e maʻu fefine. ʻOku hanga ʻe ʻOtile ʻo influence. ʻIo. ʻOku mahino kia koe ʻoku influence. ʻOku ʻuhinga influence ʻoku ne hanga ʻo uesia ʻa e moʻui ʻa Suli. Ke ʻilo kapau naʻe ʻikai ē, ʻikai pehē. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Tau talanoa moʻoni. Te tau toe viki ʻa Sīsū, ʻoku mahino ʻa Sīsū. ʻIo. Tau viki e tokotaha ʻoku ne tali ʻa Sīsū. Pea tau sio Sīsū ʻi heʻene moʻui. ʻOtile, ʻoku ou salute atu kia koe. Motuʻa malanga eni he siasi. ʻOku ou mā ke u fakatatau au kia ʻOtile. Tupu Katolika, pea haʻu eni ʻo siasi Penitekosi. Meʻa vave moʻoni ko e ngāue. ʻOku ou fakakaukau ʻi Penitekosi. Meʻa vave ʻaupito ko e ngāue ʻi Penitekosi. Ka ʻoku ou lea atu kia koe Lupe, ko hoa ko e faifekau. ʻAi e fōtunga. ʻIo, moʻoni ʻaupito. ʻAmelia, ʻai e fōtunga. Moeva, ʻai e fōtunga. ʻUfiʻufi ho hoa. ʻOua toe ʻo ʻaʻau holo ki he fāmili tōnounou. He naʻe kau mai ho fāmili hoʻo fili. Ko ʻeku lea atu, ʻoku tau talanoa moʻoni. Fakafetaʻi. Ko e pō fakaʻosi tau talanoa meʻa moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga, ko e malanga mālie taha ia. ʻIo, moʻoni ʻaupito. Tau talanoa he moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau, ko e potu folofola ko ʻOtile Havea. ʻOku ou siosio atu ki he ka Moeva, Moeva. Mou fiefia, ʻoua te mou tangi. Te mou toe sio ki ai. ʻIo. Tangi ʻe Sīsū ki he meʻa. Tangi pē koe koeʻuhi ko koe. Tangi pē motuʻa koeʻuhi ko koe. Tā ko e hēvani ngāueʻi pē. Fakafetaʻi. Ngāueʻi pē ʻi ʻapi. ʻIkai ko hēvani ʻoku ngāueʻi ha tuʻunga. Ko hēvani. Talamai ko ia ʻoku tui ki heʻene folofola pea fai ki ai. Pea hā e hoko atu. ʻI meʻa ʻi meʻa ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ne toʻo e tokotaha ko eni. Vaeuaʻanga mālie ʻo e taʻu, ʻio, mo e momoko. Ke tau ō mai ʻo fanongo. Pea ʻoku ou tangutu pē he kau fanongo, pea ʻoku mālie ia ʻene fokotuʻutuʻu, mo ʻene tautau tuku mai ʻaki ʻene folofola ʻi he pō ko eni ʻo e fefine ko ē. Mālō. Tamai ʻoua te tau taʻeʻilo. ʻOku pehē mai ko e taʻeʻilo ʻoku fakakaukau e foʻi lea ko e mūnoa. Sio pē ia, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ki ai. Pea ʻoku ou tui pehē, ʻoku ou tui pē ke pehē Penitekosi. ʻOku mau siasi ʻoku pehē. Sio pē ia mo fakafetaʻi mo haleluia. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia. Pea ko e lea ʻoku fai. Fānau, ʻoua te mou sio noa he ʻaho ni. Sio ke mahino. Moʻoni ʻaupito. Ongosia fefine, ʻosi feʻunga mo e taimi ngāue ʻona. Moʻoni. Hono ngafa ngāue ke fai. Kiate kimoutolu. Ko homou fuʻu fefine. Mou fakaʻofoʻofa, mou hoko mai kia au. He mou muimui he hala. Talaange ʻe Sīsū ki hono kiʻi fāmili, ko au, kae talamai, ko au e hala. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e potu huo, ko e ʻuhinga kia Sīsū. So, ko e hala. Ko au. Tali ʻe ia ʻa Sīsū pea ne mai, ko au e hala. Ko au e moʻui. ʻIo. Ko au e moʻoni. Leveleva e malanga. Fakatulou atu. Kae ʻatā muʻa muʻa au ke fakahoko mo e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi fatongia ko eni naʻe siʻi teuteu pē fanga moko. Ke ʻi ai hanau kiʻi manatu melie ki heʻenau kui. Pea naʻa nau fiu tali ʻaneafi, pea nau toutou ʻeke pe fai ʻafē ʻenau manatu melie. Pea ko u hū mai ʻoku kamo mai ʻeku fanga tokoua, pe ʻai ʻafē koā e manatu melie ʻa e fānau, they can't wait. So, ko e taimi ko eni ke tuku mai muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ki he fanga moko, ke ʻomi pē ʻo vahevahe ha kiʻi meʻa naʻa nau manatu ki heʻenau kui ko eni. Ko ia ʻoku ou kole, ko fē kotoa e fanga moko, pea kapau ko e niʻihi pē ʻoku ʻi heni, toki haʻu e toenga ʻapongipongi. Mo au, Hepi, Sita, Nivai, Mateo, ʻoku ou kole pē ke lahi kamata pē ʻa e fahu. Ko e taʻahine fahu, ko ʻOtilesi. Ko e loto pē ni mau faʻē. Mālō. Ke ke hā mau. Ko e loto pē ni mau faʻē. Pea kātaki fakamolemole pē. ʻOku ou kole heni kia ʻOtilesi ke haʻu ke vahevahe nounou pē ha meʻa ne manatu ki heʻene kui. Hello, everyone. God is good. All the time. All the time. God is good. I think we can go louder. My nana will be louder than you. God is good. All the time. All the time. God is good. First of all, I just want to give thanks to our God. And thank you everyone for being here. Give thanks to our family in Tonga. And we'll keep it short and sweet because there's a lot of mokopuna. One memory, oh, my mama Cecilia. One memory that I'll cherish forever with Nana is my first fakamē. My Nana was the one who dressed me up. She spent so much money to make sure I looked really pretty on my day. And she was all smiles that day. And it's priceless. And I wasn't into church, but when I did, she did my fakamē as well. And that's the last dress I have that she made for me. And you guys should see it 'cause I look like a princess in it. But Nana knows my taste in clothes, and I'll forever cherish that. So, thank you, Nana, for everything. And to all the mokopunas and all the kids, cherish your Nana and your Papa and your parents. I wasn't there for my Nana's death, but she told me to finish off school, to go to uni and build a better future for everyone and for myself. So, yeah, that's it. Thank you for listening. Hello, everyone. I don't know if you guys could see me, but yeah, my name is Sita. Sisi in Tonga is second oldest child. Start off with my Nana. She was a really smiley person. Whenever my mom, them, or my aunties needed help, she's always been there, especially with us grandchildren. I don't have a favorite memory of her because all of those memories I had with her was my favorite. Everything about her was my favorite. She told me before she left, don't cry at her funeral, 'cause she's gonna slap me. But Nana, she was like a second mom to me. Just wanna tell you I love you so much, Nana. We wouldn't be here if it wasn't for you. Yeah, love you, Nana. Bye, guys. Hi, my name is Koloka, and I'm Sisi in Tonga's kid, the youngest. So I just wanted to say that my Nana has always been there throughout my life. She's been there throughout everyone's life in here. She's helped so many people in her lifetime, and she's always been a kind, caring person. My favorite memory with her is when we were gardening, and I fell, and she started calling me a monkey. That time was so funny. We started laughing and everything. And before she went, she called me and she said that she loved me. And she said that she would always be there for us. Yeah, that's all I have to say. Bye. Hold that. Speak on the mic. People can hear you. Your parents and your name. Mālō e lelei. My name's Leroy. Mālō e lelei. My name's Levi, and I am Mia Manu's youngest child. I didn't have that much memories of my Nana, 'cause I didn't get to spend more time with her, but I wish I could've. I think my favorite memory is at school. What's it called? I was doing a performance, and my siblings and all my family members were busy, and it's like this, Sisi and my Nana came to my performance, and Nana was the first person to give me a necklace, and she gave me seleni. Sorry, my tongue is not very good, but yeah, there's one moment, if I were to go back, and if she was still alive, I would love to spend more time with her. I love you, Nana. And I wish the best for us. Kia ora, family. My name is Mateo. My name is Mateo. I'm Mia's second youngest. And one highlight memory I have of my Nana is my first day in kindergarten. It was my mom taking me to kindergarten. And on that day I was throwing a fit. And my mom had to hold me on her shoulder. And I think I was pulling her hair and kicking her. And all the other mothers were looking at her like she doesn't discipline her kids. And then throughout that day, I was like, I was pretty lonely. And then I made new friends as well. And then after that day, I came out of kindergarten, sunshine and rainbows, and I walked down to my Nana's house. Tā ko ē, I went inside the living room, my mom was holding a shoe, ready to give me a hiding. I was walking slowly to her, crying as well. I turned to the side and saw my Nana. She couldn't stop crying. At the time, I didn't realize it. And she was crying to my mom, begging her to stop. And they were hugging for a solid 5 minutes. And then my mom just gave up. So my Nana took me to her bedroom and showed me her secret stash, where she hides all the lollies and all the kahoas in it. And she told me that if I was ever to get in trouble, is to run down to her room and eat all her lollies and all that. Growing up, I viewed her as my superhero. And throughout that, I realized that superheroes have weaknesses as well. And for my superhero, her weakness was family. Thank you. Hi everyone. I'm Mia's oldest girl, oldest grandchild. To be honest, all the memories I had of Nana were the best moments of my life. Nana, you taught me everything, from doing everything to the best of our ability, especially at church. You're the first person to buy one of my stuff for my business. And I miss you, Nana. Amen. I'm gonna miss those times we would just lie down outside or inside the house and just sing with everyone. Yeah, thank you. Mālō Hepi. Hi, everyone. Oh, testing, can everyone hear me? Hi, everyone. My name is Easter. I'm Lupe's daughter. Doesn't help that I'm matatangi and hoko to my grandma. One, manatu meʻa ni, I have my grandma. Is when we were all younger, her favorite place to go was the fair, and she has a specific, like, bag. It's kinda like a luggage that has wheels on it. And she'll always carry it around. And in one hand, she'll hold us and guide us across the road, and one hand, she's holding her luggage. And we all attended kindergarten just across from her road, from her house. And this one day, I was playing at kindergarten, and I saw her with her little bag. And I was like, "Nana, wait for me!" And she was like, "Awa, awa." And I was like, "Nana, no!" I'm at the gate. And when I came back from home, I was thinking of snubbing her. And then she pulls out these earrings. She's like, "Cha-ding!" ʻOsi ai pē ʻeku ʻita ʻaʻaku. And then it came up the time where Nana wasn't as strong as she was as when we were younger. And I was able to hold her hand, to walk her around, to take her places. Thank you, Nana, so, so much for everything that you do for us. When I read the verse of 1 Corinthians chapter 13, when it speaks about love is patient, love is kind, love does not envy, love is not jealous, it is not boastful. The face I see is my grandmother's face. My grandmother was always loving. She was always kind to everyone she came and encountered. It doesn't matter how you treated her, whether you treated her nicely or badly, she'll treat you with the same treatment. Even to our friends who came over to her house when it was Tongan Language Week. I don't know if my best friend is watching this from overseas. Even when they'll come over and she's still doubting us for Tongan Language Week, she'll also still doubt them, even if they were matakali kehe. Thank you, Nana, for everything you do, everything you've done for us. We hope to be a great example to the rest of our families and the next generation. My brothers have kids. The way you've showed us love, we hope to show them love the way that you have showed us. I just wanna invite up the grandkids. They would like to come sing a song with me. Mr. Reese. Song that we're gonna sing is ʻE Faʻē. Someone playing? Someone playing. ʻE Faʻē. ʻE Faʻē on key D, please. The song that I'm about to sing, my grandma always asked us to sing it every Mother's Day, and recently I just moved down to Australia, and by the grace of God, I was able to make it one more time for Mother's Day, and I finally got to sing Nana's song. Thank you. ʻE Faʻē, ko eni siʻeku talamonū ke monūʻia siʻo kahaʻu. Siva. Faingataʻa ka naʻe malimali siʻo fofonga. Pea moʻoni leva ʻa e lau ʻa e folofola. ʻOku ke mahulu hake he maka koloa. ʻE fānau ke tau fakamālō. Ki he faʻē kuo ne siʻo faʻa fua tō. Feilaulau kae ʻikai fai ʻa siʻono loto. Koeʻuhi ko koe mo au ke ta lele holo. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē. Ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻona ʻoku kei ongo mai pē. Ho lakanga ʻoku mahuʻinga taha pē. Thank you. Love you, Nana. Hello. Kole pē ke u hūfanga ai ʻa e fakatapu naʻe kamata ʻaki e fihaʻanga ni. Kae fai ha kiʻi manatu melie. Ki he fefine ko ē. Ka kimuʻa ia, ke fakahā atu pē muʻa ʻa e ʻuhinga ʻete ʻi heni. Ko hoku hingoa ko e finemotuʻa ko Leuia Mahe. Lele mai ʻi Tao ʻa Vavaʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻi heni, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi heni, ko e ʻuhinga pē ko e husepāniti mo e kiʻi fānau. ʻIkai ke u toe fakalōloa, kau aʻu ki heʻeku kiʻi manatu melie. ʻAho Tūsite, tokotaha ko eni, hangē ko e lave kuo fai e potu ʻi Huo. Ko ʻeku tuʻu pea mo husepāniti, potu ʻi Huo ko ʻeku faʻētangata. Ko Suliasi ko ʻeku tuongaʻane. Pea ko e tokotaha ko eni ʻoku ma feohi maʻu pē, maʻu pē ʻi he meʻa fakafāmili. ʻAho Tūsite, kuo u ofo hake maʻu e kiʻi polisi. Hūfanga he fakatapu. ʻO fanongo e tatangi e telefoni, ʻe haʻu tali e telefoni. Ko ʻOti. Ko e talanoa fiefia maua he pongipongi Tūsite. ʻIkai ke ʻi ai ha talanoa fekauʻaki, ʻikai ke u laveʻi ʻoku pū kia ʻOtile. Talanoa pē ki he meʻa fekauʻaki mo e fāmili, talanoa fiefia ʻaupito. Aʻu ki he ʻaho Tuʻapulelulu, kuo u maʻu e tala, kuo mālōlō ʻa ʻOtile. Naʻe ʻikai ke u tui au ia ki ai. Ko e ʻuhinga ko e talanoa naʻa ma fai he ʻaho Tūsite. Fakafiefia e meʻa kotokotoa pē. Kae kehe, naʻe hangē ko hoʻomo tāfuʻua, ʻo tangutu pē hoku loto fale. Kae kehe kuo u laveʻi, kuo ʻalu e fefine ko ē ma feohi maʻu pē. Pongipongi hake pē, pongipongi Falaite. ʻOku ou sio ki he telefoni, ʻoku tohi ange ʻa hono kiʻi ʻofefine. Fakahā mai kiate au, Aunty, kuo ʻalu ʻa Mami ia. Talamai ʻe Mami, meʻa kotokotoa pē, mau fiemaʻu fakaongoongo atu kia koe. Kuo fakamālō mai e ʻofefine ko ē, ko ʻAmelia ia, ko e fika ua ia e fānau ʻa ʻOtile. Fakakaukau kapau mahalo ko e 2 ia ʻi he pō Falaite pē. ʻOku ou maʻu e telefoni. Ko hono kiʻi ʻofefine fika tolu, Sisilia. Ko e talamai pē meʻa tatau kiate au. Aunty, talamai pē Mami, ko e meʻa kotoa pē, fiemaʻu pē fetuʻutaki kia koe. Naʻa ku fiu hono fakakaukau ko e hā e meʻa te u fai. ʻAho Tokonaki, fakakaukau ko e 11 ʻapē ia. Kuo u maʻu e telefoni ʻa Lupe. Toki Lupe, meʻa tatau pē. Kāinga, ko e meʻa ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau, fakamolemole atu kia Fīnau, ko e taʻokete ia ʻOtile. Ko hai au, ko e hā e ʻuhinga? Ka hangē ko e lave kuo fai e potu ʻi Huo, ko e fefine maʻa, ko e fefine loto tauʻatāina ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ma kiʻi faikehekehe pē mo potu ʻi Huo. He naʻe hanga ʻe ʻOtile ʻo fufū e meʻa kotokotoa pē, meʻa potu ʻi Huo, he ʻalu pē potu ʻi Huo ʻo lau ki. Ko au, naʻe tala mai ʻe ʻOtile ʻa e meʻa kotokotoa pē kiate au. Meʻa kotokotoa pē naʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ko ha talanoa talai hanga mai eni, ko e talanoa moʻoni. Aʻu pē ki hoku tuongaʻane, ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tōnounou. Ko au ia tokotaha naʻe talakiʻi ai ʻe ʻOtile meʻa kotoa pē. Ka ʻi heʻeku fakakaukau, naʻa ku ako au ia ʻOtile he meʻa naʻa ne fai. Pea aʻu hangē ko e talanoa ko eni ʻoku ou fai ʻe Potuʻihuo. Ko e meʻa kotoa pē naʻa ku fai, naʻe ʻilo ʻe ʻOtile naʻe ʻikai ke u fufū, naʻe ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo talanoa ha faʻahinga meʻa. Pea ʻoku ou ako ʻaupito au ia ʻOtile, meʻa kotokotoa pē naʻa ne fakaʻamu ʻe ia ke u ʻilo ʻe au ki ai. Taimi lahi, ki hoku tuongaʻane, Suliasi, fakamālō atu he meʻa kotokotoa pē ʻoku ou ako ʻi he fefine naʻa ke ʻomai ki hotau loto ʻi fāmili. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo e tamai pea mo e faʻē ʻa ʻOtile. Ko e ʻuhinga ko e kaunanga ko eni, ko e moʻoni, moʻoni. Fuoloa taʻu ʻema feohi, fuoloa taʻu ʻema fakafeangai pea mo ia ʻi he meʻa kotokotoa pē. ʻO tatau ai pē ʻi he meʻa ʻa e fāmili. Ka ko e meʻa eni naʻa ma ʻulungaanga taha ai pea mo e kaunanga ko eni, mo e fefine ko eni. ʻOku ʻikai ke faʻa talanoa ia ki ha meʻa ʻo kau ke tuku hifo ha taha. Ka ʻi ai leva haʻama kiʻi talanoa, ko e talanoa pē ki ha meʻa ke langa ʻaki ha moʻui. Taimi lahi, ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau pē, ne tala mai pē kiate au, ko e hā ʻoku ou pehē atu ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tala ki ha fīnau tama. Ke ʻilo pē ko hoʻo fīnau, ʻoku ʻikai ke tokanga fīnau ia ki ha toe meʻa, tokanga pē ʻa fīnau ki he meʻa pē ʻaʻana pē, fakalotu mo. ʻOku ou fiefia au ai, ko e ngaahi talanoa pehē, ko e talanoa mahuʻinga ʻaupito ia kiate au. Pea u ako ʻaupito au ia ʻOtile, ʻOtile, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe, ʻa pehē foki ki he fānau, Tokilupe, ʻAmelia, Sisilia, Moira. ʻOfa lahi atu kia moutolu. ʻOku ou ʻeke ange kia ʻOtile, ko e hā e meʻa te u tala ki he fānau. ʻOsi maau pē ʻa ʻOtile ia meʻa naʻe tala kia moutolu. Mahalo ko e pō ni, mou toki ʻiloʻi ai. Naʻa mou tala mai ʻa e meʻa kiate au. Naʻe ʻikai ke u fakahoko au kia Lupe, naʻe tala mai ʻa Silia. Naʻe ʻikai ke u fakahoko ʻe au kia Silia, naʻe tala mai ʻe Lupe ha meʻa, naʻe tala mai ʻa Lupe. Ko e ʻaho ni, te mou fanongo kātoa ki ai, naʻa ku ʻilo pē hoʻomou tala. Ka naʻa ku haʻu ʻo tala ange kia ʻOtile. Hā e meʻa te u tala ange ki he fānau. ʻOku nau ʻosi ako pē nautolu meia koe, ʻosi maau pē koe ia ʻiate kitautolu. Ko ʻeku lea atu pē he pō ni kia moutolu. Ko e meʻa pē naʻe tala hoʻomou faʻē, ʻikai ha toe meʻa ke tala kia moutolu. Fakamālō atu he maʻu faʻē lelei, ke u ako ai, ʻi he meʻa kotokotoa pē, tau nofo ʻi taimi, hangē ko ʻetau folofola, tau fanongo mei ai. Ka ko hotau ʻapi eni, ʻalu ʻOtua ke hotau ʻapi. ʻAla Sīsū ke hotau ʻapi. Ko e hili eni, tau ʻalu ki ai, tau nofo fiefia mo ia, tau toe sio ai ki hoʻomou faʻē, ʻoku ou ʻofa atu ki he taha kotoa pē, ʻi he feohiʻanga ni, ko e ʻuhinga ko e ʻomi kitautolu ʻe he kaunanga ko eni, pea mo hono kiʻi ʻulungaanga lelei, ʻoku tau ako kotokotoa mei ai, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Tatau ai ko e kaʻiki ke haʻapai ʻo kui. Amen. Thank you. fakaʻosi ʻetau ngāue he pō ni. ʻE Faifekau, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu ʻosi fai he efiafi ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ko e ngāue lelei naʻe fai ʻe he kau faifekau he pō ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻe kamata mai ʻaki e failotu, mo kimoutolu kotoa he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea Pele, kuo lava e ngāue he pō ni. Kae kole atu e faingamālie ke ʻoatu e fakamālō. Fakafetaʻi. ʻOku ke tokoto lelei koe ki ho mohenga. Ko kimautolu eni ʻoku feinga atu, pea ʻoku hangē ko e folofola ʻoku tau fanongo ki ai he pō ni. ʻOua ʻe mamahi homou loto. ʻOku mou tui ʻOtua. Ko e tau ʻi heni, tau tui ʻOtua kotoa. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻoua mamahi hotau loto. Ko e meʻa kotoa pē te tau fou ai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e pō mahuʻinga ʻoku tau ʻi ai. Pea mou kātaki pē ko ʻeku tuʻu ʻo lea ko eni, he naʻe fiemaʻu pē ʻe he faʻē ko eni ke u kau mai ke haʻofanga e fai ʻa hono ʻaho. Pea mahalo ʻikai te mou laveʻi au, ko Mōsese Vaka hoku hingoa. Lele mai pē mei Niua, nofo ʻo Tonga, Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, kātoa pē ʻū fonua ʻi Tonga ni ʻoku ou kau ki ai. Pea ʻoku mahuʻinga pē ke u fakahā atu ko ē, he ʻoku ʻikai ke u lava ke hanga ʻo fufuuʻi ha fāmili ke ʻuhinga ʻoku tau maʻu ha moʻui foʻou he ʻū motuʻa. He ngaahi ʻulumotuʻa ʻoku ne fakahinohino kitautolu. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai ki tuʻapuleʻanga pea fufuuʻi ʻa hotau fonua mo e lelei naʻa tau tupu ai. Fakaʻosi pē, mou manatu pē ko hotau tupuʻanga ʻoua ʻe ngalo. ʻĒmeni. Tile, mohe ā. Tau toki fakaʻosi ʻapongipongi, ka te u kole ki he faifekau, ʻa Kauata ke ne haʻu ʻo fai ha lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. ʻE toki hoko atu ai pē fānau pea mo e fāmili. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. Mālō ki he ʻOtua. Ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fai atu ki he langi. Ko e tomuʻa ʻa e fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga, ke tau fakaafeʻi ia ke ne haʻu ʻo fai ʻetau ngāue, ko e moʻui ʻa kitautolu. Fakaʻapaʻapa kiate ia. Pea ʻoku ou ʻilo kuo ʻosi ʻomi tāpuaki ia ʻe he tōʻonga fai lotu pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he fakaʻosinga. Ka hangē ko e lau ʻa e faifekau Mōsese, ʻoku ma kau mai ki he feʻanga ko eni, fekutaki ange, ko e lea ʻa e faʻē ko ē, mau ki mahaʻu ke fakaikehe ka ia. ʻE fai hono fakaʻele pō ko eni. ʻOku ou tuku fakamālō ki he ʻOtua ʻi he faingamālie kuo ʻomai, ʻoatu fakaʻapaʻapa lahi, fakamālō foki ki he ʻulumotuʻa, pea foki ki he fahu, pea foki ki he faifekau ki he ʻEiki, ʻa Tile, pea ʻikai ngata ʻeku fakamālō mo fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ou lotu ki he fale ko ē, kae ʻatā kiate au e faingamālie ke fakakipokipo kitautolu, ʻikai ke fuʻu maʻu ia ke fuʻu lōloa. Maʻu pē ke tau kiʻi tuʻu mo kitautolu ki he folofola. Ka kimuʻa ia, ko e faʻahinga natula ia ʻo Tile, ko e tokotaha ia ʻoku fiefia. Tile, ʻe tā mai e hiva ko ē ʻoku ke saiʻia taha ai, taimi ko ē ʻoku ou lotu ʻoku manako mo pē Tile. ʻOku fiemaʻu ke hiva mai. Hiva mai ki tau, kole ke tā meʻa, hiva mai ki he foʻi hiva ko eni, ki he foʻi hiva ʻe ua, ʻoku fiemaʻu ko ē, ʻoku ou talu foki ʻo fai putu, fielahi fai putu ʻaku ia. Pea ko e fai putu kotoa pē ʻoku ngāue himi ia. Toku fai putu ʻoku fai, ko e ngāue ki he hiva faka-Penitekosi. ʻOku ʻikai ko e fakatatau mo hono meʻa match ko ʻo na, meʻa match mo ia, ko e tokotaha fiefia ia. Ē? Pea ʻi heʻetau teka hake leva, ke ta ko ia ko e first time eni, ka te au ke ngāueʻaki mo Penitekosi, ʻoku ngāueʻaki pē himi, na lahi ʻilo. Ka ko e fakaʻaloʻalo he ngaahi feituʻu fakalotu, taku mai, Penitekosi. Mani taku he pē, ko Penitekosi kātoa. ʻIlo kotoa he ʻū siasi pango. ʻO taimi ni ko e ʻū hiva, ko ia ʻoku ʻilo kotoa he ʻū siasi. ʻAlu he lotu Katolika, tatau ko e meʻa tatau pē, ʻo pau pē. ʻO taku ka palopalema hiva ia, ʻoku ʻilo kotoa pē, ko taku kotoa pē ia. ʻAi he, ngaahi hiva fakalotu ko ē, ko Penitekosi. Ko e hiva kotoa pē kia Sīsū. ʻĒmeni. Tai, ʻoku kole ke ta meʻa ni tai pē ki he foʻi hiva, naʻa ku talaange ki ai. Pē hiva ʻe meʻa ni, ʻoku ʻi ai ha kolo fungani, ko e Solomai ki. Kae ko e ke tuʻu hake pē ko e hena hiva mai, pea sio pē ke toko toko, ke fakamālō ki he toenga. Ē? Ko e hiva ni, mo ko ngā au kata, mo ko hiva. ʻAlu pastor fakamālō ki hotau ʻOtua. Taimi ʻoku lea ai ha ngaahi meʻa fakapangai, ʻe mālie ko e lea pea ʻave leva pasipasi. Pea pehē ka ʻoe pasipasi ki he ʻOtua. Mālie hiva pea fakapunake, tau ʻilo ko e fakaʻosinga ʻetau moʻui. ʻOku ʻi ai pē ha kiʻi folofola ʻoku lau mai maʻatautolu ke fakatatau ki he tuʻunga e moʻui ʻa e fefine ko ē. Folofola maʻatautolu ki vahevahe pehē, sio ki he tohi ʻa Saame. Ka fusi pē ki he punga nounou taha, ko e ke toe maʻu ki he fakaʻalu ni, tau ʻalu pē ki he punga nounou taha ē. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau ʻalu ki ai, ko e ngāue ʻapiʻapi e taimi. Pea, ʻi he tohi ʻa Saame, 147. Ke kiʻi lau e veesi pē taha. Mo ke tau ngāue no huna no no taimi. Tau pau pē meʻa mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ke ʻomai he ʻaho ni. Veesi hono fā, 147 veesi hono fā. ʻOku ne tala hono lau ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻOku ne ui ʻa kinautolu kotoa pē ʻi honau ngaahi hingoa. ʻOku ne tala he lau, ʻoku ne lau e ngaahi fetuʻu, fetuʻu ko ē he langi. Pea ne ui honau ngaahi hingoa. Ko e ʻOtua ia. Pea ko e fetuʻu kotoa pē ʻoku tuʻu he langi, ko e fakapoʻuli pē ka toki ʻilo mai e fetuʻu. Fakaʻofoʻofa, ē? ʻOku sio he, kalasi e taimi naʻa ma fuli e kaniva, naʻa laine taha ke fai ko ē. Tala mai ko mimi ma e ʻaho. Pea ko e ngaahi folofola, kuo ne lau fanga fetuʻu he langi. Pea kuo ne lau kinautolu, pea kuo ne fakahingoa kinautolu. Ko e folofola ko eni ko hangē ko e lau ko ē, naʻe ko e fakamalumalu kotoa pē he lotu ʻo fai ʻanenai. Kātoa ai, ka ʻosi, ʻalu kotoa pē. Kau haʻu atu ke tau ʻilo, ke fakaʻaongaʻi e taimi, ko e folofola, ʻo ne mahuʻinga he feohi. Ko Tine mo hono fāmili, ko au e tauhi sipi ki he fāmili ko ē. Ka naʻe ʻi he, kimuʻa ke fakavaʻe ʻi he Penitekosi pē, ka naʻe haʻu taʻu lahi, ʻo nau ʻunu mai, ʻo nau foki mai kia naʻe nofo Soa, pea nau ʻunu mai haʻu kiate au. ʻO ʻunu ko e foʻi taimi lahi naʻe nofo ʻiate au. Kei iiki e tamaiki, naʻa ʻalu hake tamaiki ʻo kolisi, naʻa ʻalu hake ʻo mali, ʻiate au pē. Kamata leva ke mohe. Tupu hake e fanga mokopuna, pea naʻa tupu hake e mokopuna, pea ko e ʻilo ʻe Tine ka tau fuli tulu ʻa Tine fanga mokopuna. He, tamasiʻi ko Līvai ka misi e lea ka taʻalo. Ē? Tau fetuhu mo Tine, kau sio ki he fefine, ʻoku fanongo ki he ngaahi talanoa ʻo e pō ni, ko Tine. Ko hono natula, mo hono ʻulungaanga, mo ʻene faitotonu, mo e meʻa kotoa pē, ʻo ne mateakiʻi. Taimi ne lea ki he fānau, nau ngāue kotoa ke fai ha ngāue, langa e ngāue, te sio naʻa ne fai ʻaki hono kotoa. Pea te u poupou moʻoni ke fakatatau mo e ngaahi talaloto ʻoku fai, ko au mo tautolu ʻoku sio ki ai. Fakamoʻoni ki he tokotaha ke ne fai mo e manavahē kia Sihova. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻene fai angatonu, ko hono huluʻi e tauhi papaʻanga homau siasi, ʻene taʻu lahi. Pea fai mai e fononga, pea talamai ʻe, ko eni kuo fokotuʻu ʻaki ʻa Faifekau ʻEiki, ʻi he taimi ni, ʻoku mou noho, mou lupe taimi lahi ia. ʻOku na fakalele ngāue pea kuo na lea mai ke na fai pē ke na ʻomai ʻa e tokoni ki ai, ko ʻetau fiefia lahi ʻaupito. Fiefia lahi, ʻo tokoni ʻalu pē, ko e anga e ngāue, fai pē, fai pē, ʻoku fiefia ke tokoni ki ai, fiefia lahi. Mau fiefia lahi ʻaupito, ʻi he anga, ʻi he anga tuʻunga ngāue, pea anga fononga ngāue naʻe pehē. Ka ʻoku ou ʻilo lahi ʻe Tine, ʻa e fononga ko eni mo e fāmili ko eni, ʻoku ʻuhinga ko e ʻomai e veesi folofola ko ē. ʻOku ne lau e ngaahi fetuʻu, pea ne ui kinautolu ʻi honau ngaahi hingoa. Pea ko ʻene ʻomai kitautolu he ʻOtua, pea kiate koe, naʻe ngaohi kitautolu he ʻOtua ko e ngaahi fetuʻu, ke tuʻu, pea ke fakahaaʻi mai e nāunau ʻo e ʻOtua ʻiate koe. ʻAho hoʻo mate, taimi ʻoku ʻasi ai ho nāunau. Pe naʻa ke nāunauʻia, pe naʻe ulo maama ngingila ho fetuʻu pe ʻikai, pe naʻe ulo tāmatemate. Ka naʻe taumuʻa ʻa e ʻOtua ia, ʻene ngaohi e fetuʻu, pea ne fokotuʻu he ʻatā, pea ne fakahingoa kinautolu ke nau ulo mai. ʻAho ni, ko e foʻi fetuʻu ngingila ē, ko e fetuʻu ē naʻa ne hanga fakaulo, ʻa e ʻuhi ʻi honau loto fale. Ko e natula ʻo e fāmili ko eni, ko e meʻa ko e fiefia. Ē? Fiefia, ʻe afe tuku kia Suli, ko e kaka, mo e fiefia, ʻa e natula ia, ʻoku tau ʻalu holo mo ia. Ke fanongo pē fetuʻu kotoa pē, ʻoku ʻi ai. Ko e natula, ko e ʻOtua mai nautolu ke tau moʻui fiefia. Ē? ʻOku ʻikai, ʻoku ʻi ai e tau fāmili ni ia mai, e tau tā, e tau tolo. ʻOku ʻikai ke pehē, mau pehē ʻOtua. Natula ʻOtua ni hake nautolu, tupu he moʻui fiefia. ʻE naʻa ko haʻu nai ko te ko se ka Suli ʻe te pō, ko haʻu nai ko hu. Naʻa ke sio ka Suli, ko haʻu ko pē, ʻe fakaefu, ʻe fua Suli. Ē? ʻO fakakoka tu haʻu tu ko hu mena pako. ʻAlu fai, pale pale ka Suli, fakaʻofoʻofa ke foka Suli ʻo toi, ia. Ē? Ē, mahalo pē ko hono huna ko e nā tuʻu fiefia. Ka ke mamu te mama ke, ka ko fakamālō ki he ʻOtua, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ia, ki he fāmili ko eni talu pē mau ʻiloʻi, nautolu ʻe meʻa, ʻi he fiefia. Pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni, kuo mate faʻē ko eni, naʻa ne huhulu ʻi honau loto fale, pea talaloto e pō ni fanongo naʻe haʻu e kakai ki ai, naʻa fanongo fai lotu, ʻomi e kakai ki ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku talanoa kakai, ʻe ko e kakai ko ē ki ai, ko e meʻa naʻa ku sio ki ai. Tau fakamoʻoni, ke tau sipi au, ʻaʻana. ʻE tā e fekau ke tau, ko ʻenau sipi mai, ʻo fakamālō, taimi naʻe tala mai ko Sione Pehana Vete, tau fiha, ʻenau ʻi ʻAiti, ko e poto ʻi hoku loto ʻoku ou ongoʻi, ʻoku ou ʻofa ki ai, ʻoku ou part of me, ko hono ʻuhinga naʻe tau sipi lahi ki ai kitautolu. Ē? Talamai ʻoku fiemaʻu ke haʻu, kau atu ko e tama mo Mōsese, ko e kaungā, pea fakatātā ni hoko mo Vete, nau tatau ngāue, ka naʻe ʻosi talaange pē ʻe ia kiate kitautolu. ʻOku ou aʻu pē ki he taʻu 65, ko e feʻunga ia. Kae aʻu ki hono noa, ko e sio au ʻi he taimi ʻi he fetongi, kae feinga mālie ha taha ke ne hanga ʻo hoko atu. Ko hono ʻuhinga, ʻoku Ko e ngaahi faifekau ia, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku faingofua. Ko e meʻa he ngaahi pressure ia ai. Ui, ke ʻalu ke te ʻova ai, ʻe te lailai mo e ngaahi taʻu fulu ia. Ē? Ko e meʻa pē ke ono nima taʻu ko feʻunga. Tuʻu atu nau sani ia ko pressure free. Nautolu ē, tā, ko ʻalu noa ki finoa ko au ia tā tonu, ko e meʻa pē ke ʻai ko feʻunga. Ko e meʻa pē ono nima taʻu ko feʻunga. Ua te ngā hoko atu niʻihi. Ko e taimi ni ʻoku pehē. ʻOmai leva, nau muʻoke leva, nau loto ke feituʻu ke ngāue ʻOtua. Ka fiemaʻu ʻOtua ke pehē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ke huelo mai ʻa e nāunau ʻOtua ʻiate koe. ʻĒmeni? Ka fiemaʻu ʻOtua ke pehē feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Ka ko e tui ʻaho ni, ʻi he, ka ko e tātāʻā tuku ʻenau fononga mai mo e faʻē ko eni, naʻe ʻi ai e faʻē ʻa Tile ko Uini. Pea ʻikai ngalo ʻiate au, pongipongi pē naʻe fetuʻutaki ʻa Tile ke mau ʻalu he efiafi ko ia, naʻe hiki ʻe Tile ʻa e faʻē ko eni he taʻu 10 tupu. Pea ke tā mai ke mau ʻalu ange ʻo sio ki he faʻē ko eni, ʻangaʻanga ke hangē pē ka hiki. Pea mau ki he efiafi ko ia, ʻo fai e failotu. Pea ko e failotu ko e efiafi ko ia, pea mai leva e faʻē ko eni, ko e taʻu 10 tupu eni. ʻOku fakakaukau, ʻofa he fanga sipi. ʻIkai toe mole mo e ʻatamai mo e fanongo ʻoku talaange ki ai. Ko e talatuku eni, ko e fekau eni ʻa Sīsū naʻa ne fakafou mai he fineʻeiki ko eni, ke ne tala mai ki he fanga sipi. Pea ʻoku ʻilo pē, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ko e ka meʻa pē ʻoku haki, lea pē tau, meʻa ʻoku tau, mahuʻinga pē ki he fanga sipi, taimi, ko e hola e fanga sipi, ko e fale lotu, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku lōmaki ai. Ē? Ko e lea mai he fineʻeiki ʻa e faʻē ko eni ʻo Uini Tangi. Lea mai e tamaua. ʻOfa he fanga sipi. Pongipongi pē ko e fetuʻutaki ʻa Tile, ʻo Uini eni kuo heka. Kuo folau. Ē? Kuo heka ʻi he vaka ʻo ʻalu. Pea mau ʻatu ko e ko Uini. Mālō e tuʻu fekau. Ko e ʻilo ko e fekau ena naʻe tala ʻe Sīsū kia koe ke lea mai ʻaki ke ʻave ʻalu he kume ka. Ē? Pea ko e mālō lahi ki he ʻEiki, Tile, kuo ʻalu atu ʻa Uini, ko koe eni kuo ke ʻalu atu mo koe. Pea mo heni, ko e ngaahi fakaʻosi, mo e feituʻu ko ena naʻa ke fakahā ʻi hoʻo ʻi ʻaho ko eni, ko e ʻilo ko Suli eni te fakahoko atu he maama ko ia. Ē? Pea ʻoku tokanga fakaʻakiʻaki feituʻu, ʻe hoko atu ai mo ia, ʻa e tā, ʻa e tokoua ko eni, pea ko e fakamālō lahi ki he ʻOtua, pea naʻe natula pehē, ʻalu atu kotoa pē fānau, ʻo nau sio kotoa ki he natula. ʻA e taumuʻa mo e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Pea ko e fakamālō lahi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni ko e tui ko e ʻuhinga ia e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe pē feituʻu ke ʻi ai. Manatuʻi, naʻe ngaohi mai koe he ʻOtua ia ki he feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai, ke hā mai hono nāunau ʻiate koe. Ke hā mai hono nāunau. Hulu mai, ke maama mai ʻOtua meiate koe. Pea meiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga, ko hono fakaʻosinga meʻa kotoa pē Tamai te ne lau. Ē? Ko ʻene lau ngaahi feituʻu, pea ne ui honau ngaahi, ko e taimi ʻoku ui ai honau ngaahi hingoa, ui kinautolu ki ʻapi, meʻa fiefia ko e laka fie laka. Ē? Laka fie laka hono ʻuhinga, ui mai. Welcome home. Ē? Pea ko e fakaʻamu leva ko eni ke fakaʻamu te folofola, ko ʻene foki, ka pea taimi, talamai, ʻa e taimi, ʻoku ʻi ai, te ma e taimi, fami. Pea ko e fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻoku tuku ʻa e tau fononga pē tuku ki ai, tuku ke fakahaaʻi ʻOtua pē nāunau ia ʻEiki ʻi heʻetau moʻui, pē lāngilangi ia ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Ko ʻetau ngaahi talēniti, ē, ʻofa, pea ko e tatau pē ko e hā e ngaahi hingoa, tatau pē ko e hā pē, ko e kapau ʻe mai ko e fai hingoa, ko ʻOfa, ko Melino, ē, ʻai mai hingoa e ngaahi feituʻu, ʻai ʻiate koe, pea ko e natula ʻe fai mai ko e ʻOtua, fakahaaʻi ʻofa, fakahaaʻi melino, ē, fakahaaʻi faʻa kātaki, fakahaaʻi ʻena ngaahi natula ko ia, ko e hingoa ia, ke fakahaaʻi ki māmani, pea ʻe feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻalu ai, ʻilo ko ia ʻa e taimi naʻa fanongo ki ai, ʻi he ʻaho ni, ko koe totonu ia. Pea fakahaaʻi ʻOtua heʻetau moʻui, pea ʻaho fakaʻosi, ko e ui mai, ʻo haʻu ʻanepō feʻiloaki mo Tile, ʻanepō ko Tangi Tile, ʻalu atu ho kalauni. Ē, kuo feʻunga e ngāue. Pea fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu pē ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau fakaʻosi atu pē, ʻaho ni feʻiloaki, ki he foʻi hiva fakaʻosi, ʻoku ne manako ki ai, pea ko e hiva ia ʻo e hua ki he kolo ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai pea ko e kau sio ki he meʻa, ʻeku, ʻoku ʻi ai ha foaki pale ʻi he langi. Kalauni, ʻoku teʻeki ke tau mai. Mai fakaʻosi mai pē foʻi hiva ko eni, pea ke fononga, pea tui, mau ʻOku ou ʻofa kiate koe, fakamālō atu kiate koe, fakaʻapaʻapa lahi e ngāue lahi kotoa pē naʻa ke fai. ʻOku lelei e ngāue mo e ngāue ki he ʻEiki, naʻa ke fai kotoa hoʻo kievelenga meʻa kotoa pē. Pea ʻi he ʻaho ni ke foki ʻapi. Naʻa te mo pupa ʻofa kiate koe, kae ʻatā pē fānau, fāmili, kotoa, ko e siasi, ʻalu hake tuʻu he kalauni, kapau ke hilo mai ke tau hio fakataha ʻi he foʻi hiva ko eni, ʻoku fai ha foaki pale ʻi he langi. Ko e feiva ʻeni foʻi hiva ko eni. Toe ke tau hio mai. Tamai, ʻoku ou fakamālō kiate koe. Ka te fakaʻapaʻapa kiate koe he meʻa kotoa ʻoku ke fai mei hoʻomou moʻui. Kamata e fonongaʻanga e faʻē, faʻē ko eni. ʻEiki, mou tala mai hoʻo folofola ʻoku ke lau e ngaahi fetuʻu pea ke ui kinautolu honau ngaahi hingoa. Ko e fakahingoa e tokotaha kotoa pē ʻi he māmani ko eni, ʻoange mo e talēniti, ʻoange mo e ngaahi meʻaʻofa kinautolu. Ke mau moʻui he māmani ko eni, naʻa ke mau haʻu ʻo haʻu pē ke mau tētē noa pē he ʻea, naʻa mau haʻu ʻi he taumuʻa. Ko e taumuʻa ko ia, ke fakahā e langilangi mo e nāunau ʻo e ʻAfiona ʻi he faʻunga naʻa ke faʻu ai kimautolu. ʻEiki, mau fakamālō lahi kiate koe ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho fakaʻosi e pō ko eni, mau tuku atu kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, mau foki mo e fakamālō mo e fakafetaʻi he tataki e feohiʻanga naʻa mau fai mei he kamataʻanga ʻo ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, mau fakamālō lahi kiate koe. Tāpuekina e fāmili kotoa, e uitou, pea foki e fahu, ʻulumotuʻa, nautolu kotoa e fāmili, ʻe pehē ʻo fakanonga kiate kinautolu, ke nau ʻilo, ko e fonongaʻanga moʻui ko eni ko e nofo tutuku pē. Ka ko e taimi fakafiefia ʻe taha ʻemau ʻilo kuo mau veteki homau fale ni, ka mau foki ki ʻapi. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ko e taimi naʻa ke tuku mai ki he faʻē ko eni, ʻo mau feohi fakataha mo e faʻē ko eni lolotonga he moʻui, mo e fāmili ko eni. ʻEiki, tauange ke pehē pē ʻoku ke tau fetuʻu ki he fāmili ko eni ʻo Sipaniti, mo e toenga fānau, ke fonongaʻanga he moʻui ko eni, ke hoko kinautolu ko e ngaahi fetuʻu ngingila. Hangē ko e fetuʻu naʻa ke ʻomai ʻaki e kau poto, ke taki kinautolu ke fakahaaʻi ʻa e feituʻu naʻe ʻaloʻi ai e ʻEiki. Pea ke pehē ʻa e hoko mai ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ki he fāmili ko eni. Pea pehē ki he tokotaha kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, tāpuekina ʻa e tokotaha kotoa, mau fakafoki atu e lelei mo e langilangi kotoa ʻo e ngāueʻanga e pō ko eni. Ke fakateunga koe ko homau ʻOtua, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e tāpuaki ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu hono kātoa he efiafi ko eni ʻo ʻanahili, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakatapu. Kuo ʻosi aofaki ʻe he muʻa lotu ʻo e efiafi ni. Ka muʻa mo e motuʻa ni ke fakakakato atu fatongia. Mālō lahi atu ki he kau failotu kotoa pē ʻo e efiafi ni. Fakamālō lahi atu mei he takele ʻo hoku loto mo hoku laumālie. Koeʻuhi ko e tuku homou taimi ka mou lava mai ke fai ʻetau fakafeʻao ki he faʻē fita ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua ke fai atu ʻaki e fakamālō kiate kimoutolu. Ko ʻetau tuʻutuʻuni ko ʻapongipongi, kamata ʻetau malanga ʻi he haafe 12, 11:30. ʻOku ou kole atu, ko ʻene ʻosi kuata mei he 11, kole fakamolemole atu ki he kau feʻiloaki, ʻoku kiʻi feifeinga mai ki muʻa ke fai e feʻiloaki. Ko ʻene ʻosi kuata mei he 11, tāpuni ʻetau puha, teuteu ki heʻetau malanga. Kiʻi meʻa pē taha, kole atu, ko ʻene hoko pē ʻa e 10, mou kātaki ʻo meʻa mai muʻa kau taulaʻeiki, kau mai siasi, mo kiʻi meʻa maʻu ʻa kiʻi mālōlō, tuku pē kia kimautolu mo e fānau, ke mau fakafeʻao pē ki he faʻē ko eni. Ko e fakaʻosi pē, mou kātaki, mou kiʻi meʻa mai pē, ʻo tuʻu pē fānau, ke hū ʻanga ki tuʻa, ʻo kiʻi ʻai pē fanga kiʻi meʻaʻofa, ke mou ō mai pē ʻo maʻu, ka mou fononga atu mo ia ki ʻapi. Pea tēpū pē ke mou tokangaʻi hoʻomou fānau, ke mou lue fakataha, ka faifai kuo hoko ha fakatamaki ʻatā. Leveleva e malanga, kau talavou atu. Mālō. Ke siʻi fakamaauau ai ko e fāmili. Sio ke siʻi fakasenga ai. Sio ke fakamakapuna tokolahi. Tuku fakamaauau. Tuku fakamaauau ka ke siʻi lea ki he kakato. Ke siʻi ʻalu pē nofo langi. Ke